Бэттер! Утехаска сарданан сахавитсерин жона хергете турун хуктун сергексиин санга күн сагаланнотон бүгүн народ билгеттер этеллеринен бүгүн күннөх күн боллагана сайыммыт эрдекелер ону үчүгөй сайын болар деген этеллер отон бүгүн булуттах боллагана сайыммыт арыйдагыны сөрүн ден билгелиллер эбитен онже турун хуктун сергексиин бу хасардан эгиннен бирге көрсөбүт этачылар Михаил Сергеев онна Пелагея Буртахова утехасардан сахавитсерин лохтоктору бүгүн муусустар сүбө бирис хасарда төйүнне оптурнюк онунча бу кемтенлата бихинектер бирге болун ген истечле бит мында көрөчле бит хегини баргатын ыңырабыт сүрдө үчүн тахсарды көдөккө чакчы даганы ха күннөх чагалы бит күннөх күн бихитни урудой халды көстөр онулата бу кадян хайымыт түргенди келер бу денер ондо гота тускул атпита япторниктан халы яген олох кете ха жаун бүгүн апторник онун бүгүн кадар хасырдаттан халас курдук а теттик сонунларга биги киребит онун же бу кабары аражагатын көхө караңгытын улатынларын эхи канан сонуннар окурдук же сахабыт сиригер мусута хүбө күннагы тургунан өссө түрт кихи коронавирус табыта билинне бутухунан илдархан эссе николаев брифинге рехидиннерде онун опсайы 311 кихи коронавирус таты олортон 16 түйөрен балаяттан тагастылар балаяга хеттуан 2 кихи эмтенер 5 кихи ленскейге 2 хунтаарга 1 кихи мииннеге онне билүүгө баалылар сүрбө 100 ылжыбык кихи чайында дагы газ таахирге баар олоттон 12 кихини ноябрскеге ыппыттар Салгы барабыт букемге алданга коронавирус ырдыттан үскәбит бүгүнү майгыны сыя контроль кылана рабиттен Илдар Ханайсы Николаев брифинге тоголото. Сүйүнүн анаал соң холлонолор тон бир эле кихи ылжыбыта билинне, кинерде ылжыбытырына гүлэхтин аймага болар белетенер. Онун балыгыны беттах келенерден Илдар Хан белетир. Бир абрын ачылыр органдар сахы хергет жиягылыру бере деген кехиге сүйүстен тахса протоколу толдулар. Белигин из жылы министерство бүтүн бехеттере күзге үлөрилер. Улусталары аэропорту контролулар. Илдар Ханайсы Николаев Республикалык доктора жиягыл режимин улханы урбаттар, обществена транспорт калтуан бехеттин вихасастар жан кыттаяныр, күнайы жиеректен тақсар. Билеген жиягыл режимин тутухар булгучулах, улустага улог ықсалары боллағына тақсын. Чугаз жоңудуын баяғатлар обиағатын қарыстан дед, Айсен Николаев тоғылан әтті. Хотугулу Ленге Федеральный университет мусустар сүрбехис отутус күннергер бутриеннерге идага тухайар бэхэ фиддары итыга. Ол курдук университет кин уэрақ кыхаларыктан тугунан ордугун 2 диплом программатын опсайгы кири үле тугунан кепсиэхтара итыларга хоруйдуқтара. Абутриеннер зум платформага видеоконференцияга күнай 5 частан кыттыхтарын сөп. Ону тахнан итылары Хотугулу Ленге Федеральный университет социальный системнергер халлараллар. Барта холбан арас темага 9 бэхэ эфир болуға. Паралимпийская уанна сөрт Олимпийская уньюлар призердара олохторын тухара Россия президентин стипендиятын лыйыктара. Тустаах төлөбөр олты ыйманы күнүттөн сагалыныага ол курдук. Үлүнкү мис медалий ылбыттар ыйайы 39-тыхынчы холкубайы, оттон боронсалар 30-тыхынчы холкубайы лыйыктара. Бу төлөбөрдөр профессиональный карьераларын түмүктүр, ССРС онтон татын сүймердеми командалар составыгар кыттыбыт спортсмендерге мээту айылдар. Белетен такка сака хиригер Олимпийская, Паралимпийская сүрт олимпиада кыттылыктарыгар олохторун тухара төлөбөр 2-тыхынча 12 ылтанда олохтонун көрүлүлөр. Санатан этеребип боллакка сака хирик күн бүгүн Паралимпиадага ва сүрт олимпиадага сетилакты кыттыбыт спортсмендер бүтүн Владимир Баланец, Степанидар Тахинова, Сергей Николаев, Василий Стрекаловский, Прокопий Николаев, Владимир Бородин, Евдокия Катаргина, Юрий Копытов атырын киен тутта аттыбыт. Онну готтон чакшы даганы хас бирди кие ханыр хадара жон ыджар курдук кие сонуннартан эрестер курдук болар дейбу. Бигини тарыйы хуга ден кие оттон ханыр онын онтон эхиги күндү доготтор бу жегатыгал ордоккотуна бягат чугас жоңутун даганы бягатын даганы карыстыкыт онын жегатыгер олорун ген тураммыт бу эфир бутын биги сагалыр бутын көңүлләң билигин салгы бихиха каллан туруга бүгүн же кас градус тымны сылас боларын билехпит. Сага серигер каллан туруга. Саха серинага күнү жылы катаан көрөр кийин ийтинеринен бүгүн сарсыларда муусустар сүйбө бирис күнүгер кийин лустарга бержегестеакка Покровскайга 17 намга 12 градус тымны илинигар лустарыгар аммага 16 борогонго 9 маяга 11 чурапчыга уус маяга 19 кирес халжайга 17 ытык көлгө сүйбө 1 градус тымны
Соғыру алданға онағыз нерінгіреге 14, бүлігінінен бүлігіге сұнтарға ағыз, үйе бүлігі 9, нүрбаға 7 градустымды. Өлінің ұнтар дейтінен әжігәңі 9 санғарға 12, арғамейнеге 4, ленскеге 9, өліхімеге 13 градустымды. Қалыман дегерлі ұстарыға зырянкаға 10, орта қалымаға 11, черскеге 15, ұсынерға сүйілбе, қонуға сүйілбе 2, белегараға ағыз, чекурдаққа 9 градустымды. Жаңылу ұстарығар батағайға 11, батағалытығар 15, депутатскайға ағыз қырадыстымды. Құтығыларға өліңі түйет, сасқылаққа 14, тексеге 7 қырадыстымды. Жокусқа қораққа бүгін ғасырда 6 часқа 11 қырадыстымды, салғын баттағына 765 мм тәң. Соғыруларға аттан секундаға 1 метр түрген нәқтіктілдірер. Бүгін күніз сөңі түйірі күтілілі бәд, арға аттан секундаға 2-7 метр түрген нәқтіктілдіріға күніскі температура 1-3 градус сылас. Аннук, ото күнді істейшілер біт көрәшілер біт бігігі бұқа бараттан жеғылар өркен мүтігері интернеті қаға бұд, WhatsApp көрі бұд, Instagram көрі бұд, жараға бараттан онна, о, маннық бол бұд әбіт, нік бол бұд әбіттен отто бары кәпсет әбіт, оттан хороғыр бұ WhatsApp-қа кәлер үлжіттер барты жыңнақтар бұл батақтар, онын оттан әхігі туағыр маннық туханнағы білей қытын бағарар әйп болық официалінай сайттар көрі құтын нады, ол көрдің НВК саха сайтын кейрен көрі құтын сөп манна бастықыннан жа бұролу хүджер хонуннар бұ білігін болы тұрары тұтатына Хекасыпта табут онна бу хассырда хека туханнак жонамия тахаравтанын күндүз тешер бит көрөшөр бит хека тех бит эбилигине хеги бигине аражыннан истегат онна күк экраннан көрөгөт хеги аражыгатын топпутунан колобур жегатыгер олорун диян катыскага түһөнгөт диккатын сөп эбетер бу маннык хэштег таңы жегатыгер олорун диян бу күк экраннан тахагар бигин көстө турар тахагар бу күк экраннан тутан туран багатын селфи лаңы түһөкөтүн сөп онна бу белим биги көстө турабыт онна бу манды биха бу режиссер бу тотурак менен көддөрүп Бұл мәнна әрдәеттері күтті бірге дем бардың бірге хүрді қатына мәнна хэштег таққан қалар әр әбітер жебітігер олар бұттен. Әрдәеттері күтті бірге дек қа, жебітігер олар бұттен ғы бұқылу таққан қалы. Әрдәеттері күтті бірге дек қа, әрдәеттері күтті бірге дек хэштег таңыт. Оны хөбу көтін Хатаран кискердиге көһөкөт хөбүкөнне белетерин бу шубат көрдөдүлөр эрдеттери кытта бирге ден белетен барангы жа карскыта таарын телевизор көрөлөр огутту аражестер огутту бу кемге чедиелер огутту аны кайдак кына аты деман көрдөрөбүн акирагыт катыска катынылагат онна кола бур аражага таңара турар бул аражага тагар маны турагыт багатын селфи лыгыт түһөрагыт онна инстаграмга таарар гытыгар эбетер бихе манна ыгытар гытыгар ыгытар гытыгар бихе манна ыгытар гытыр агыс 964 Сүр бағасағы ғуанағыз, ғуанағыз немергі тағытынна бігігі әрдеттері күтті бірге ден қыштық таңы таққытына. Қолару білігін бігігі елін бұл мен телепеумен лан қостату. Ол күрдігі әйме телепеум күтін лағыт. Хуманды қытығыры тұттаққытына бұдан табығыстақ болуға, оны білігін бігі мәндігі шөп атығылан. Бұл 1-2-3. Өстебідді 1-2-3. Иді көрдік үйерін көтен тұрамыджа, қасқа түйерін барамыджа, отырға менен сәтсаны әтімгіме тахарық бұл. Одан жа күйте бет, кете бет, ұйта тұрын, отын білген бігіге тұ сәтсан. Түгі барытын ән интернеттен бұл оқыдық күнді. Әр әрмәнді шүбәді бұл келінген кемге шүбәрі бар. Оғым ічәрі долларға төхіні. Аха, туққа тәңіне әрейден. Оның ұтты білген чақшыдағын интернеті біхіге әлбәқті көрір бүтінен сиеттерін тұрамыд білген ұттын күнней, әдір әріғіт күнней Google ден ұрын айбыдан ұттын бұры туқ іс қоғанына ғой оны істеққа. Google, күнней. Google.
күндіз тәйшілер біт көрәшілер біт Google ден ұрыннан бігіге пейл бітін сағалаты бұт оттон білігін әйеқа сырда тұқ бітті. Ол күрдік білігін бұ хаңарар бітін, ұры бітін бігіға білігін тағарар режиссер Юрий Чекуров кенеға бігіге ұтыс бітті. Хан бәліқте қайын оны тұн телевизионнай пулька бігіға. Бұл күйх экраны білігін дөр бігітіне ме күйх экраны Бігіға Николай Бестінов әрәккен орын көддері оға. Оның ұнтын бігіні күтірі берге болың бет сотары көмінен жасырды ұқты бұтша, тұлыңна бұтша бігі әрәккен орын құтының жа Николай Бестінов сотары көмінен ағасы берге бар болуға. Бұл қолбір білігін мен жасаны әдемер бұл гейлін түспі қарсы көріне чөй батылын бұл бәлет әтім. Әрдіғеттер тахардым. О, менен хал бах келди. Эрдеттер кытта бир кеген бу. Бу карткада тагыста бу. Көтөрөм да бу. Көтөрөрө. Не бара каттар деп көрдүкчү. Манда мен хал багытан эрелер итин биге ме көтөрөк бит инстаграммыт. Тетим ген инстаграммыт сирейгер биге ме маны тахарык бит. Күндүз тәйчилер бит көрөчүлөр бит билеген боллагана биге программа бутнан баран херей боллак бутына. Же бүгүн биге тугу биле бити көрө бити аны эхе кахырда тех бит ол кенне бу күн историяга рубрикага кирек бит. Ол курдук же хатору кеминен биге хам история бир күне онна сулстар кепсиллер ол ветер гороскоп бар болууга. Күн бәғәттен үгіс бұл тонны кейін тұрғаны сіресті бәдірге перентаны кейін санацияға сабылында дейін ехетін нәрі тағасыда бұл тұғынан жа маңна тұғық мерелер алылы бұттарын тұғынан бігеға Республикадағы клинической балыға сүрін бұраға Николаевич Васильев бүгін астады бігеға ехетін нәрі ұруға. Білген ұтты кейі жиағоларын туғынын хөбі, туғынан жарықтанын хөбі денетелер же кейі илетін сайынлар ұқтақ денетелер. Мәні ұты олара ұппаққа кейі ұттын жарықтан ұқтақ сәпке ол күрдік же бігі тұскар туған ден сәптақ жарықтары ұтыры көмінен көддір ұқпыт. Жаға оның ұттың не ден тұрамыз ұттан бігі бұ илевін жарықты бұ нәттен дәк тәрбейін Димитриевна Егорова бігіға мастер-класс көддірі. Оның ұттың әпіпі көддік Николай Бестіні бігіға жәрәкетін көддірірге оқ көддік оңыстан кәдбіт. Наха ырыханы көддірі оңыстан кәдбіт бұлақ тоғыры бәтін ға шөй дүк спортивіне дік таңды бұ дөтті бігіні жалығы бәккеден ұлы ұғы ұғы көтті өрір болды бұла. Саңа үйіне часқы білден тұрыр бігіға сонындар бар бұл оқтара, ол кәнеттен. Жер оттон сықы сірігер салғын ол бұқтауқ судынларын сыры бұй отудыс күнігер дері қатшықта мұтнан себәстен, сықы сірін темір солыра кампания жа қайдақ үләлілері бұ тұғынан оттон бігіге ме сотору кемінен білек бет. Оны оттон туас оңы бұтын әме жа кім көйірі біте бәғаға қолы бұр бір кейі көй бұтай болағаны бүгін жа қас кейі көйірі біте болы оны бігіге сотору кемінен білек бет. Итен 6-15 тәрттен ағастағы жоңы күн бүйінгін бұ сухой байогы түңәтіне ағалатылар, волонтерді штабтыра күннәті үрелдер, мәне қатты бігі көлігі бұтат билетары бұл кіне месетіге тиян репортажың ұрған өнде бігі ағасы фирге көрі өкпеді. Оны тұн қаяндағаны бігі аралжытар сығылақ бігі радияға лөлгер болуын бұтаттон ұрығыты әт қарақ бұтынан көрімміт, күлгақ бұтынан істәмміт астына бұтынан бүгін Кескіл Байышев ағасы фирге таққан онлайн концерт көрдері оған. Оны тұн әмел бағайырыны бүгін бігі әлбәқті істек бұт. Бігіні күтірі берге болуын күнгітін сағалан тоқта болуын кейі күсті қаналақ болуқтағы доғаттыр кейі күсті қаналақ оны маны үйірі көтемечіле бәтін тұлы чүгей сырды жыр болуына түгі барыта хатанар табылылар айтын ға шөдегі пұттар оны ұнтын үйірі көті әджіңген үңірім. Жондар бұл яқы шөбеті бүкір әші бұл қайуя қартқанын күтті алды. Ите курдук ыта нихеллер. Себаттан билеген биге салгы бүгүн историяга рубрикага кирет. История бир күне. Жол курдук история бит биге бүгүн туу кепсири. Муусустар сүбөбирис күне Россияга клабны бухгалтер күне белетнер онун же бу идага белгилүү лидер истечиле бүтүн көлөчү бир маргатын илетигистинди кагадалы бит. Айы оло хамай надалах иде бит. Туу бар хабнас бүтүн бар да кенерден тудулукта онун же булгахтер милый мой булгахтер. Булгахтер гыттарга яха бука бар кетиге агардым. Ону теңе дойду бутугар олохтог бени салайыны күне эбит. Антонже история бүгүн сагатан көрөй пахаты хынчы тогосу сүрбө бир хыллакка бүгүн Армения республикада тарелли бит. Аха. Антон салгы бар эле полаха мусустар сүрбө бирис күнүгереме бүгүн 1939 жылда Ленинградка себесиз кей союзга бастакы
үс салалах Москва кинотеатр аллыбыта биллер. Тенчі тоғы сөз бейхуын бір халлаққа бүкін СССРС Национальный Олимпийская комитеті тәрелі біт. Тенчі тоғы сөз бейхін төт салаққа СССРС ЮНЕСКОға кербіте білілер. Тенчі тоғы сөз тоғын алты халлаққа бүкін Россия телевидение тігар Николай Сванидзе зеркаладен информационный аналитическая берите тақсы біт. Ай, дөбіне бұ берені. Ота ханлық білілер жон бүгін мұсыстар сөрпе вирус күнігер күн серін көр бүттерей. Тенчі хетті хүз 35 салаққа механик самау аятчы Иван Кулибин. Тыхынчага сүз отут халлаққа велосипедтары аятчы, велосипедіні индустрияны арибыт Джеймс Старли. Тыхынчы тоғы сүз сүрбе бір халлаққа микробиолог, бактериялар кластарын систематын арибыт Ирина Блохина. Тыхынчы тоғы сүз алтуан алты халлаққа актер, профессиональный клоун Андрей Жигалов. Ага, жонтон бүгінгі күнге сахабыт зірігер. Аптыр кіспін көрсі бүппер. Амбастан мен осколаға өрін әсіл жан. Қамав тулан барда сыпсырдық. Ана-на-на-на-на-на. Оны тұқан керіп әті біле. Тус-туспа жылғалақ. Тус-туспа аналақ. Олыс күске тапты бін мен. Бары тайбы көп болым. Төхі көлірінен папуриын ұрақат аты бұд. Ол күрдің жа бейгес тараты бұд әссамы. Бір мен маңылақ қоластақ бейгес тұн. Бары түнен дегеттер талан. Нақкені гитарынан дағыны оңыр. Баянынан дағыны туғынан барытынан олық. Сахар республикатын культуратын үтөлі үләхетем. Алексей Потаповталар ұтығыр бұстағыр әтестен ағыққа. Кені бүгін төрәбіт күні. Ағаддалейбіт Алексей Потаповы. Құлаға үйәрін әсіл жан Маңда күрі қыластан мәлік берім дәді Меген күтті сүрбіт көп біт мен доғаттыр бұн Қағанда ұмның соға мен Тоғын қуата сады күн Тел құрдық көтін ағын білі бәккен Ағын үйәр үләккен дәрім Әйген ұмның соға мен Қағанда ұмның соға мен Әйді саны үсіл жығым оғысас Биге хартскалары көрөбүт отта күндү биге иштешлер бит көрөшлер бит эрдеттер кытта бирге ден хэштег таңыт инстаграм хирейдергер үтүн эти аражаны истелер болохатна аражаны кытта түйен отта кё экраны көрөлөр болохатна кё экраны кытта он эрдеттер кытта бирге ден эне биге инстаграм сере битигер хаян дагыны тахарык бит кадыр анаха чөйдүк бүгүн хасарда уктан туран келдим кадыр анаха үргөм кытта оллен турбутуна мандан амно келер бер кадыр жебер хаджыр курдук İstəyəcə bütün şəbətə qıtalar, əddəhətlər, privətlərin, radio, bu durar deyə bitirən əntinə istəyəcə bütün gəlbəhəmi istirafətdən maqtan abıd. Nəhə çöldük oluq, bir necə istəyirlər, körəlülər, bəqədilər, bağlılar abıd. Əddəhətlər qıtta bir gəyən bu nəhə çöldük olub, o qobut hastarda duran qayvı oynuyorlar. Ziyaq olur abıd deyə bitir. Jede gudu beyat xarz qaldım bir yaxıqdan hərin sosial sistemə Instagram den sosial sistemə gər belətən təharaqdan umnuman bir yotdan ontan fotoru kəminən o Instagram sistemindən görür budan turgan bulduğu bu məndə WhatsApp sistemə gər göstərə qədər ki kələrlər onun bir yaxıqdan arıça ustupta daha olsun. Aha ontan hashtagdan baran könnəri yutan ki hərəcə onu bir gedətim Instagramı trigger təharıq bud. Bugün mutuslar sürbə biris günə horoskop tugətəri onun jə sulustar tugu kapsilləri tugu sibəlilləri onu biləxəyin. Сулустар кепсилдер.
устар капсиллер. Хой белеттен хагылыбыт, саңаны сонуну бахылдырга интерес үсткөнсөп, күстэх этканлеттен аккастан ногрускалынма. Ден хөбелевиттер, онтон огустарга тугателлери, чөл ологу тутус, ахы утактан жалы тут, жалгы туттун кели бары, арас мөчүргеннәк сырылары кетеһеме даганы ден огустарга этеллери бит. Игерелер, бу күнү бланнабытын курдук атар, канны багарар жылага ылсыгынына үчүгөйдик толкуйдан оросквоту дохвоту суатта. Рактарга тугателлери бити, үс бүк болгомтолог боларын ирденер, тусолоккор улахан уларыйлар кетеһеллер. Кахай белелекті бұл қойбыт. Жолы күттесі хыңы киен көгістеғы болуң, қамсабат байы атылғарға әйеқі тоғыстығы күндер үнділер. Сәп салғы бары бұт күз белелектер. Үксабыт детей біт омуңыр сұйы қалты туттан алғағы қынсөбе біт онлық болбатын туғығар қаз бейді қардығын үшігейдек тол күйда. Тахарылақ күн ұяхынларғы үнне, күннағы сорудағы білеметігер қачысты балақтық долар доққына, әйеқі бүгін барыда табылығыға. Салгы барынхе бит скорпионнарга киребит. Чугас доргын кыттай деспет бүгүнү кеңейге гырытыга тахарыма. Сынагын сахалан истуруккун бегоргөт. Окчуттар бары болгойбут, аражы бутун латнарабыт. Кая багара түгөнгө баягын контроллу хырыт. Сени лактык, буһарыны лактык камсан. Аха, салгы киребит чубукуларга. Ити биремеген докторго, эллең биремеген докторгон кытта таргенетеллер барыта өйдөн төйдөн оңордоккуна. Бағыр бұтсынан барыта туылан ехеға. Күрілгенлер тұлурдақ, жұлурдақ болын, қыраң қағылымаң, нербінен дәмен, уаққы қолбон ормалтан сәріқтәқ болын ден сұлыстар сөбелілер. Маңна жонлар түріппенден ең барына лақыр бұрағын. Салғы бұрын ехебет түміктүр бәлеға кердебет балықтарға. Туақ дағаңын ағалама кеттен сеңеттен санаң көйіттен барыта тұтылықтақ кенетелер. Жеті көрдіғыты күнді істәйшілер бет көрөтшілер бет бүйінгі күнгіт бұға барғытығар наға чөйдік ағаланын. Хотыр өкемінен бейгі өсі әрі әккәлеқ бет. Николай Бестинов білімнен әхіджер оның қадыры қасырдыптан қадыры мәнің шөбатік түрген тарғаңын тұттаңыт, ас-астаңыт. Қадыры наға чөйдік тұлыңнаңыт білім хүджің дейін Жара? Раз, два, три, раз, два, три. Это куда говорю, когда бьюнки мы тут хагалыган, тенге бирге, он это, это куда то хас бирди, кунте не хегю дюйт нера, сам сунди не хегин стэшле, бидин кореш, бидин баргет не гарабат, он это, тох баре юнер кун барета бихе, учугей регалык тахтен сарсер даттан, сардек саналак хун нахат не хегин билан турар, юмик кунгут кайан дагна табуллега. Эхеге харсалыгдин корем бидин сурдан ден уйере бид, астна бутан. Наха чуя хатскары хэ бихэ хату хэрэнгэ тагад. Отон социальный сетимгэ инстаграм дэн социальный хэтимгэ тахарарэг. Отон билигэн бихэ гэттон ылджипутыгар эрияхэ скайп нюнгэ. Ол курдук Николай Николаевич Васильев Республикадага клиническэ балыха сүрүн бараахын кэтэрэ билигэн бихэгэ бир натальны кинге тахсыбыт бихэмай гэтуғнанжи бихэгэ сихэлі бирсэх бит. Кинин яханэрэ ари алын дэкки барады Николай Васильев тэн хурбтах. Аха, білейін бігі қаяндағаны әрен тиек біт ол күрдік өттін 6-10 бігіттен ағасы астақ кейі бәйтін изоляциялыны режимін кәспетін түмігер COVID-19 дені үрігі қаптарын білігін Дорубия Қырыстабылы Министерсті бәті кенені күтті контактас бұд жону бұхарар. Маныға бұ түмігер республикатаға клинической балы әперенталіні кейіне ұмайын үхіз күнігер дері санацияға сабылынна. Төрір жиға кейлі бәрәдегір олары илар балылар добы туғынан клинической балы әсерін бұраға Николай Николаевич Васильев бүгін сарсырда бейгі студия бүтін кітар бұхайсы бәсігі қолбонан сихілі білгіннәрі яға. Николай Николаевич қолбонды да? Қолбонды. Жану. Бейгі әфірге тәріққа Николай Николаевич үті әсірдіннен. Үті әсірдіннен. Үті әсірді. Николай Николаевич, оттон же бу күн бәгәһе тоң сонны кенин тарган әсир эстелерге оттон билген же бу перинатальны кинге санаатсияга сабылынна ыымыйын үһүз күнүгер денетелер. Онан билген же билим анна тобалы хэнне хайдагы билген бу кат саңа төрөбит ийелери оголору аны медицина персоналын карыстырга туох мере ылынна. Оттон бие бу музыстар он тоғыз күнүттен ыымыйын үһүз күнүгерле санаатсияга сабылынна бит. Ити түгене дием кулубура бихи би өлеп бит контактны болам бирде. Онна кинан нарыхты тарбыта положительны болла. Өлүгүн ити бихи пенитаны сынтары бу даша бу өрү инфекция таркаматын дием санасылы бит. Дезинфекция гыта бит.
вот на холобра были барта, а была уже изоляция курдук была, холобра уже эти белые принтания центр говорили бары, эти не бары инсекция, он на ракторы королер. Николай Николаевич, буквем не было, нам хпет дяхталлар чона ханна вардалари билигин. Барытан ото санатсияга тахар тавкып болуди. О, санатсия кимне тахар батыбы, бары баллар, улябитрин коту улелитр олла, принтания центр. Санатсияден холубура бини плановай дия, холубура эти инфекция тарқамматын дия, холубура. Холубура, онна билигин бары өрхақтар дағаны, оны үлеттер де бары анализтарын туттардылар, бәхенге анализтара барата тересатинендер. Ондан холубура пока маннык тоқта сыстағын ден хуа, холубура эти профилактическая мера дейін. Оны үлігінгі табы тезіндік мералары. Отто чё тугар, бұ төрүр блок денду, бе қадрасы көйді бітту. Холубура білеген эти распоряжение бейгі министерства өтті харбытынан болды холубура эти мусыстар 19 күні үйіс күнеділі төрүр чөйтелі, хаңа төрүр чөйтелі бары Перинтальный центр, Национальный центр медицины бралар. Бияки беттер, бияки урут кит бидоннар қалылар. Очетугар отчан, бо тон хат жақталар ол медицины национальный кенегер барар болақтар де бүкіндер көтерек тәттер. Қат жақталар бары қораттар да тұлар да бары медицинский центр кенегер бараллар. Сеп, Николай Николаевич, то есть нерингий махтан, бугудугат, то республика клиническая балыга сюрбим браха Николай Николаевич Васильев бихеха бу перинатальны кинга бу бут балыганяны, он оттан туох мерялы бутын бюгін астады бихеха сейли блихиннерда, яха нерингий махтан, бут он оттан бу чапчыкета хуахулагар хеха сетихилер бағарабит Николай Николаевич, эхинден хереддан бу клиническая балыга улеттерге барадарагар, то бүкінгенге оттан эхеге оттан этергерле үрүнкүн хөрдүгүн өрөкөр бөккә умса төйөнү лидер булак кызы. Аха. Сеп оны то битеге ите кирде мен истәчи бит ип итәре бит сеп. Мен огым төрөрү хөрдөр чутугар билген канны төрөрү бу жок ускай куаракка ден итер. Колубра биги принтан сентри кит бит болган ите. Бәһән колубы 19 кылла чабыл химмит бихе катерүр. Онтан болына билген хаңа төрөрү хөрдөр болганы принтан сентри националь сентри медицина килер. Сепаханже. Туханнага айтыларга са хоруй бербиккер Николай Николаевич яха мактанабыт бүгүнкү күнүн ситихилак болгон ден багаханабытын терер дебит көсөккө жери мактанабыт багыба. Мақталы. Тегі құтып еге бұхәсі бәске скайп нөңі анығы технология туғанамыд Николай Николаевич Василий бүкітірі бұ республикадағы клиническа бұл әсірін бұрағын күтірі кепсетті біт. Оныттан те етіндер бітін күрдік. Мантан еңіттен бұл ғымен үхіз күнігәдері түріқті кәрәңардар бұт, елер бұт, медицина национальны кейін, перинатальны кейінгі сығырын кейін, отынды кейін түріқтір әдені кейін бәрді де. Демен олық, инстаграмға қартысқы бұға кәлер. Сүрбе ағыз мүніте асына қартысқалар бұт кәлелер, ватсапыт мұны қаттық көрін ағалар әдіміне жақын шағын. Ватсапы онлық жүрі мәнтан көрін әдіңін өтчағын әттейер, білігін беге тоқта болға бара бұт, ол кәнеттен бері бітін салғық бұт, бейінгі тәрі бейге болуын ден, істәйшілі бітін көрәтшілі бітін барғытын ыңыра бұт, ғадыры көмінен беге қасар әкке бар болуға, онтын білігін де беге мастер-класс кабер мен ихбитин нада. Экстра туз, бурдук, у, онна, кракый, миске. Белемнен ке бихэрин. Хасетнен күндү истечле бит онда карачле бит эге эрдеттер бирни карагыт билегин биге же мастер класс ылыкпут окурдук эрдеттер хер пипи курдук эге бары билегин экстра туз бурдук у онна караке миске белем не хат надо онтан ала ажер севин курдук жан бурдук же то кана эсе надо боларын билегин биге сехили билекпут эсе бир дахана табыт күндү истечле бит карачле бит эге ме бигин кете тебистенген орсун ол курдук туз надо бурдук
уоннакракай миска жаманан биге токуна бути оно билигене хиха. Окуду же оголору бу маннек элидерин сайнарга билиген жарктары ылыккап окурду бейне изоляциядан дур режим кемигер өтө же оголорун тугуна хпа оголу бутун көтөрө би туура ми саңа санун жарга арияк бутун сөппө болади. Манеха бүгүн хастада биха Октябрина Дмитриевна Егорова сүдөчү сүбелери бирега Октябрина Дмитриевна түй хастадан. Он я хочу выбрать будто голой, он гнан баран. Кас бирди сака кихедерни корбиттар, истибиттар корбитор доктенди. Сюсте истибиттар бирди корбитор докте. Сюсте истибиттар бирди корбитор докте. Манна туран булана литература тиллеринен бир часка дус, ики часка бурдук тем болачи. Мен бала сюбелием те хегин менек. Оңырыр бұтығар салонтаны тұханар болуң ашуына дебігіз бірді оңғылдан қалар мәрей тақсан келер, мәрей дәқ масса тақсан келер. Бұланы бұрдық бұт туғы күтті, оны күтті бұқ күлінағына пластилин күрдің бәт табығастақ, оғы үлелерігер бәт табығастақ масса тақсан келер. Это любитель продукту спут экстра было надо, экстра маркала. Бурдук обязательно бар болар, тустар тесты боларын бұхытынан бурдуку тұтта бұд. Бир мәрей бурдук, олата бұ салон кабытыгар, бир мәрей бурдук тұтты бұд. Дәуіне істәшілі көрәлші бар тәңген оралырын. Кыра миске ләқпі патту, миске біте күтәне хәбітті? Кыра миске біте күтә бұд. Иккис мәрі бі парда дәте? Иккис мәрі бі парда. Иккис мәрі тұз бұп, бұрдық бұп парда? Бұрдық бұд икі мәрі болы. Онтан құрқыланы бір мәрі тұз болар бұл. Тұғым да бүті үйде. Бұ бір мәрі, бір салонға тұз. Құрықтар болғаны білі кенігеға ағалар бір часқы дженінен, часқының мәрі дәтақтарына тұқты болмай. Во-первых, продуктом барар. Во-вторых, нахайл бақ масса тақсан қаллағына олынан барытынан оңырық сұвап болақтырайды. Себетон Октябрина Дмитриевна жон білбәті болу бұ бігігі хобора састан әрі бітті күліп бұхара бітті ден. Итінен бігігі түгі оңырық бітті. Осынан туаққа бігігі ті ұрық болды. Бір мәрей ұғытты бұд. Мәнтейдің шөбәдік мәйіғ тұлық тақсын келер. Пластилин күрдің масса тақсын келер. Ол массаның боланы тұғы хатырғытын, тұғы хүрәққыт бағарарын, тұғын рұққытын бағарарын кем фантазияты көйерінен оңыран керен барағыр. Қолғыра бұл мен оңыр бұд тұлықтар бұн оңықтар бұн оңықтар бұн көрдір өкінсі. Мәнна боланы бұл оғол ете сайдарығар қолғыра همی برستوی توخ فیگور را با کروک شرکت بودن داری؟ اول شرکت را اتهاگر دیگه نگرش با کار جنر رو خودتون همیسکلری کوسکلری رو خودتون اونگه اونگه نولار بکنجی نه چوی کوبتال اختاری اینجی نه تو کتن بیر بکنی بردوک کر؟ من اول لانه بهت کپتنان که نه خلبرا دخوفکا دختر قهپ دولگه دنبالن دخوفکا خطر دخکا خیابان بران کاله نگین تیمپراتورتون سپکت دوسپات کپتنا خیابان کالن سر آچه دور بلانه برست لانه بومین
сүрүн үлем таһанан хоббим бала булади. Ол хим баланы оңорам барамын умнан кеби якпынсы, каллан кеби якпынсы, антан ише байда курбутун кендиттен лаңы гуаш красканан краскалан, титерен, лахтан, ким кайда хатырынан. Олады ди бурдук бут наха чудик хыстар болар бетин бетигер аны бихи пластилин курдук огорам мут арас фигуралар огорам тахарам мут катарам барам мут гуахнан краскалан арас ишугай формалары куклалары эти балаган да турар эти курдуктар огорам бу баланы ишубан магниттар аны турар бу баланы бу бала магниттар огорам кутсеп миннак эти тесте бинен мен билген катарын нагасы жоопун деп көптекти катарын тама магнит ал баппын бем алам мен огорам барам мен кандык багарар Тогастах түгенге кимеха багарар белек унуппынсы. Тый, наха жойбетче. Очу тугарады магнитылам мутиты тесте бетегер сыгаран кәхәбетте кәннетегер. Билеген болланы мағыңа шөй бағай кара кәмейдәк магниттар атланалар. Оланы олан мәннік эстетичіне бай көріңіне ағылан сыгаран кәбеген. Урук болланы мен арас альжаммыт тоқтан магниттар оңғарту үретін билеген болланы. Бо он тоа мантен ламон магнит сигареретин билеген била во естетичните бај што бај магнитар магнат ланалар. Хота на хабер дикорди, мене неги кундистечилер корачилер тоскутугар туханик диантура неги беле гонгор гутугар кио гонгор бут беле ким неар кунди вор била. Јо курдук чеги гонгорам барангет ник дебел ахтаат кад не тухлар кунди воло гади хлор мисрами не јакан ник гонгорам бел ахтаат пене бугели ти тен гонгор лубот истура гонгор бут. Честен үттүбүк көнеди 2 мәре бурдук көн 1 мәре тус көн мында 1 мәре укуттубут да аха алого шөйөй аха жону бартын үттүбүк көн барын оордан алып кана найки кас бе дидиге бар материал ден этебин жонду көбүчө чакчы аха себеттен акте бирине Дмитриевна бу хасырдан ха тухалага көрдөр бүккере яха биге үсүрөк бүттен мактанабыт маны биге жаттан хака бүтүн олоктоктору үтүктөн көрөтүп баки хи хиттен үйрөнөр ден мен ага беттер ононжа бу хасырда бутун ха чүдүк кергеп бүккетигер тухалаг себени бер бүккере яха мактанабыт көсөккө жери көсөккө жери баыва Ага, жалыбен. Ага, пока. Дети курдуготтон биха, Актимина Дмитриевна Егорова сүрдэх, Боростой, эти бар продуктлардан. Тохто устуга хугайда курдук, тустах тестен оран баранга тэхэ бэгат элигитнен, билген тобу джиагалару режимин кемигарыттон, эти курдук арас фигурны барын оран кэхэ пыллагады. Уанна то хадара худургу да курдук батта, деки хэ үтүктюн хэп, уанна нахайл бэгонны кэрцэп туга надата хуах, бара хуага, тус бурдук у онна каракай мискен адевит. Онта билеген бихиха хетте чаха тутагас минута аста үсті дағаны билеме бары бітен элджеттері каратык керен көріққа. Аха, әрді хеттерге ағарды Алексей Потапова төрі әбік күнгінен тетекстендік ағарды лейбет, ден ағарды ұйталылар. Бихиха манна күндісті әчілі бі көрі әшілі бі бағалыста дуға дейметі. Ағардыны ағардары бұхытынан бихиха ғытарың манатын нахал бақ кейхі Толорон колба бирок кахпут суу. Аха, онны кынахпут натон бүгүн билеме бит. Туу да касабакка бит олоробут. Аха, эрте хеттерге мактал сиди хилах күнү багарабын томпоттон диен эстечи бит. Миша, наха шөйдө манна намно түктендер оңор буттар. Аха, манны тестелеринен оңорондор көрдөр биттер. Ката наха шөй, наха молодостор гитник баратын тутатына гитен херге. Отон тахарын көрдөр хари манны бу. Бу Галина жан итте да бүлүттө. Галина бүлүттөн итте. Аха, кини менник оңорор багалага бит бараха. Не состоқыны шубаты көстен кәлерін не экранға. Отының соғылды ба дәмен, мен дұс барға ұлан бер бәді бітте бүкірді. Кәл манна жа. А, туғы бардың әндік соғам мұтта харам мұт көддөрі бүт. Көрің әрі бұ. Намну тұтатына бұ оңар бұттар бұ. Камераны бағасты шуғы хатан көддөрің. Бүкірді көттен бардың тәвістенге оңар солыр ұрларыттан бейгі көрімітін ға өйірепті. О, жолық тахаптым. Че болуын, ал күй бар өтті. Кейтче, соң оң бейбіт ерттен кейбіт. Аға, те, радияға мақтау дебітар, сүрдау чүйе мастер-класс. Бүкінергі оңы хүгім денеті Галинеден стәтчіпі бұл бүліттен үппіт. Әгі бәуті мендінек оңы хүгтар күдің бейхі өтарын. Мен қарсықымын бағалысты көрдөрін әрі радиям бұтырар ден бір стәтчіпі түрі бұтыны. Әні нәраға бұқадан тағар баққым бұғылақ? Олықтаны бардың арардың бұғылақ үсі. О, жалықты бардың жағылы ата де. Бұл мәнді бір стәтчіпі көрдірер бұл. Көрдірер.
Малажастар сүрдәүше хартыска бәтен биһәкә ытага чакшы да биһәтнәт бах сүрдәгәл бах ки истер көрәл биһәнтән үрәбит үнәттән кас бидди күне биһәнгә тәрә әддәһәтәр гитәр тәңге билгә сагалан дигән баргытын үнәрәбит. Себаттан күндис тәйчләр бит көрәшер бит билеген кылгыз рестех бит ол ыры әкәнне көндә дәгәттәр биһәге һәрәк кебитегәр кире бит. Аның хәдәр каһан да һәрәк кәлә бәккә эче тугына мәдән көрә истәләр бит. Көрә истәләр бит җаннар бүген дә биһәне кытар бу кавары кыттыгын генә һегене үнәрәбит. Бу хәсәр тагыса хәдәр мәндә ки сәйгә мәндә сал гинилгер кудона сас кысарел тел чан генерен хәдәр истен һәрәк. Аһа, ул кенне Николай Вестинов һәрәк кәдә. Ста ору буйдук, жарбая сылтабын, ырата барабын, туаку ятынабын, сибехей салгынга, сүрәгим таптагын, таптаден багарда. Ой, керәкин даган, ысаш дургун тылара, еха колбандан күмит сыланы датыгара, Orbuydu kuktara, onu gıpta tapta Onu gıpta tapta En bihis yetkihen, ırata barakpıt Kustuhan tubramıt, urahan ılakpıt Bu kere ni barıtın, eyye kamin anem Kümmit sartanatın, yurduğun dilların Hazırdan gündüz tercihler bir dedik odu bir hikayetten külen veren bir günkü bir tanıdan sağlıkı görse bir bugün aptorunuk muhsusen sübe biriz günü onanca bu kemptenler de belirgin bir hikaye hatta çağız türden 5 minute olana bilen bir hikaye küllü bir de hemen görsün bir hikaye stüdyo yaptıkar Nikolay Bestina Gere Tuğ tuğ da ben hep olana tuğtar el bitire diye kuracılar istatçılar el bitire onunla tuğ diye bitire. Бихиди ягыл робот простой жаммут, анан наха ыгырахан хамсыңлар көлдөрүмөн, олоп пост ини ламан деп иттер, ыстаңала аман деп иттер. Я хим бир хатлаба путин ногот деп иттер, ол хим булар бихиги хим бир кинлер этилерин ылнабыт, ондан простой хамсыңлар көлдөрүп бити. Онда тод хас биддиги каяктах була, я хамсыңлар оңрохтах, утен турда да аны тоолетер. Илбетагана бияга тур физкультурага университетлер тажик кырхаджан осколага илиген атаккан эккин сиңин мускул батаккана туугара эче йылы кынсап октан халла кана ду сыга хамнан на кана ду олеген буланы простой билеген токтор хамсаныңлар хаглык бит то хорохтор умнам иш биттер булогынан баран хим бир катылыбыз сеп бастан биеги токтан хаглыбыт то мен токтан хаглыбыт хеп тебе биттен аллара аллара тебе биттер бастан тебе биттен Халыбыт или битен бигне радио нан эмес тедилер ол эми баланы барытын же хас бидди хамсын үлөн барытын или битен өтүк бүтөр урабыт бул төбө бүтүн эрие бит аха төбө бүтүн эрие бит бастан бала бир төр төбө аны кайдак па эрие хал бир эки он ох чү дир эрие ханада тух бар мохтор басты яктырны онтон болан төттер ямбарам бит аны бир төр эрие бит төбө бүтүн олох патологу басын көрөк бүтүн Сөп. Анта сивидер яқа. Онна мандык сивидде. Я. Онтон. Онтон куга ахпатын хайыбыт. Бу тустуктар тоқтар, ха? Куга ахын, куга тосту батын индендер мандык. Мускуя бут. Мускуя бут. Мускуя бут, олоқ итиен тақта. Куга ахпат итиен тақта, тоқын куга ах. Нати гүн тостар. Онны тостоһон ана олоқ куһан байды. Иен қалар. Қанан туран қалар. Олен шөйдік мускул жок кана да
Сәп, онтан мұнны ұдын. Мұнны ұдынна мие мұскуя бұд. Барата кири. Сәп. Бәме тұсты... Бақшордар ең кендер, мұнны ұйын тұсты басын ең. Онтан, антан бұланы бұл хорналы ұстар кендер болу, де? Аяқ бұдын арас ағас оғандар хаңыр ауыз. Арас там ұскуя бұд. Бара әйк кені бі ұғынар бі. О, ү, а, о, дейбіт. Сөп. Онтан тұқ бі кәдәрі кейе? Тұқ кәдәрі? Ханны бұт, ханны бұт кәдәр. О, ханны бұттан бақады әразі лиге ба бақы бұла. Ханны бұтын? Енні бі тек әрі әбіт. Енні бі тек әрі. Түетті. Мен маңы түетті оңырамын, онтан өсі бейді түетті оңырамын. Кәндіндік, аны кәндіндік. Онда жиғыл ұрар кей қайыр бәді, хоғы тағын ең қайдар оңғырған бағар бәді. Оле кем әрі оңғырар болдығана оңғырар, оңғырсыр, баран қандары құрықтарар енді. Оле ең бұлан бейгіне көрін бара оңғырсын, тұқты ванна. Құстайын оларыма. Кей бейді оларар дейбі кіл. Тәрі оның тәбдекі дейді. Сөп, онтан білген бейге тоңғылық бұтын әрі Гейін әші доңыр одырын. Ол әрекі берек. Маңдық тағығар, мен әті өте доңырым. Бара пұғыры сеген ғырым бұлы. Оны тұқтаны физкультура үйеріған мен бұл. Бұрасы дегенін дейді. Хамай өтті кейі сүрі ғаттан ғырықтан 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 Әп, онтан бараға бұд. Тәбейбіт. Тәбейбіт оқ бар, қуағана абыдым бардың тәбейбіт дейтілер дейінек. Оңтан оқтыра жандырын. Сәп, онтан ұла бұд. Онтан ұжы әдбәт әбет, хүлбәт оңыра бұд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 19, хүлбә. Оны тәбән бейбіт оқ бар, қығалға бұдың, қуағана абыдым бардың тәбән бейбіт. Сәп, онтан болдағана, тұқпы кәдірі. Мақтар дей, бір лебіт үйе, бір лебіт алылар, оныңыздың ұлық кәдетші. Қайталы өз маңдық. Икі лейті. 3, 2, 1, 2, 3, 4. Де, Антон болдағына бейге тас бірін әргетебіт. Тас бірін әргетебіт, оны барытын... Дену бағас үші бәді қатығы. Тәрі әргетебіт. 1, 2, 3, 4. Үттеттері, бір, икі, үз, түйет, на, түйет. Сөп, онтан тауық пұты бар түйет. Тауық пұтын, мандығы тұта бұд, онында әргеті. Чоқ түйен бері бұд болды, дей? Максималын тұт тұра атан. Осталың үрті бенен қалып. Сөп, манды әргеті әбейт. Бұқырды құрдыққа бұрысты ой бай, өжінді көрін барана, пақай бұл, оғылар кендері. Онтан күні айманның оңырақтақына олық қайығына. Олық күні бұға, ұтық таға баққа, қая баққа жауынна. Хәнелі, хәне яқты жауын. Онына болана, қолы бұра, білген болана туық болады, дистанционында үйләді. Оның әр туық олыр, компьютер не олыр олыр бұлда. Бұтта, оның да бір алай халай ағылар жанды. Оның қанын әрге еқті. Ген хүбәлі әбіттері, тренердер, физкультура шалдары да, қанын әр әрге еқті әбіт. Оның білген болана, хатығы қамар бабулылар бұтты. Бұтта, ұрақ барықтан бар бақын, барықта жиағыл ұрықтақын бұтты. Олығын болана, қайатар даңа жиағыр олырын, әткен сенген мұску ұйықтақын. Сон мен кәргенім тұқ, фитнес тренер, олығын болана, мен қарағанай, ұлу жондар әтейлерім бардыңар әті әжер дей өгі деген. Бұраға жүйін ғынан баран кенілігі тұтығын бір білдеме оң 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 оң
Уктан халам. Уктан халам, он тут бакан была. Он эддет у рухтах была. Эддет у рамбаранган, кимде оголору нен утихаттахтарына, кэгген утихаттахана дертнестахан. Он утую эми хаме кихе, ологар хаме эми улахан холтан, кихе агыс час утихаттах кэдэхэллэббэ. Шэп, он кэрчатэ-кэрчатэ он работ, сэн бит. Ормар. Гиги арабдэдэр. Шэп, атак бэдэн, там анны Москве бэдэ, риддэбэд. Он олбыгар бу ошо байдык Миша хаяты. Ол олбыгар илий битин. Ага, илий битин мандык эме мускуя болот. Барата. Өрбаранда өйүнө. Мандык барата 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 уктунада. Миша хага чилди ай битин. Се, онда тоти этелеринен бу канын ошо эргер болгана эти тух сүрөк ырыта тух давление барта чөй болот. Ал ради. Онду онду көрүп алар баксын. Күн ай хамсын ай харта хана дегендер. То есть люди не оглашены, делают я тухлых хабит, беговой дорожка. Блин, надо лахать. Эти беговой дорожка, эти хюрер дорожка, не, а не кучу ватек интернет калайф хак от тебя тогда. А там так они барнустан, нас они барнустан. Он у меня кафель, мост лахта кучу от табл дарит. Масарит на. Куда он? Он это рангони, где тебя не видели была. Оно на нигами лайфхак как-то ребят. Он на блин тох тем бар, манник. Мельница ген, тох хамсаны бар. Вон или бите манник лабут, манник турабут, а так пут ахчачу турар. Вон на была на манник, бу манник. Бир так пантари лабут, он на бир или бит юэ, он на бу кадече. Ами хайталуют манник. Бир икки, бир икки, бир икки. Бу манник армия гайн орачилар. Это хастерн, хастерн курдук. Ага, армия такая, это армия хочу погладить. Он второй день, армия мы новый раз видим. Он на был на кергем битен, мы тут уходили, где фитнес там, где. Ага. Он был на манда хамсан улар балдар. Тонголокон улаган, он на тухкар сехраган, табуккар. Ага, бу манда махтер он урод. Тон, тогда кулларн, ага, бу манда. Хасти тон уроди. Икилите. Икрита хайя хайя. Во мне. Пока рано бегу, что бегу хара то галату. Он будет сосед даю, то бегу и стэш, то бегу рашу, я бегу гурдук. Бор восход тону аттах олдах фитнес институт, который себя лахтар идет. Он будет бэгэ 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 көрдэ хүйлэрнэн то бегу нэгу Николай Вестина. Мен он рахан амогата, он тэти бэгэ көрдэ шкодэ нэр тэ кэллим. Он он секретный имбар нэр янэр. Сеп, он на был лагана, доктор Кардик председание уроха, где председание Хэмбер Хаян на уроха надо. Ага. Он это, он на уроха, да? Где? Ага. Бир. Икки. Юс. Бу, на ту лах, дигне. А так, Бартигар, бу, на уроха вер. Тискер. Это там ты, это же. Это чуешь? Хамса батак доктор хамса на нарадарди. Ор хамса хамса. Тут мустан халар инди. А, ота ор хамса хамса бака дюк инди. Ор хан хамса нгларон батакун. Сеп, вонна тух патун хайхта. Вонна тун тур келле. Тун тур ха. Тун тур бутур болана хайбут. Тулан нибут. Ди тух патун. Барата уже блин михалян халла ади. Онан болана ти. Атак пате бутур турабут. Вонна ди тулан нибут. Где? Ага, чугай. Он на балдагана. Ух. Он на блигин тухтар баллар бит. Я онлайн. Директор бит. Он на тухтар бит. Инстаграмга. Он на то. Хачугатын керей бэккере. Хандык пара. Фэбилай бит тухтар бит. Үнкү да бар ди. Араханы фитнес да бар. Кроссфит да бар. Он на басхолар кытта бар. Басхолар. Ютубка. Или басхолар яхадан бар. Ютубка. Хандык ара тухтары. Бесплатно. Зарядка день хай ходим, чтобы ветер ходил, говоря, туро бьет, хай схватит на упражнение, когда ты ходишь на тахаллер, он кому стоит, когда я хотел иметь хамса на один, вот что она, туро пола, кунгут пола на, а ты интересный дик ахя, кунгут пола, оранг хат тахат на, туро тут пола. Ахе, джига тахат, мен хадре бьет. Ахе, тут пола бьет. Поле я хочу бегать, чтобы на хамах тана быть, буля лиги джинген до болдор, тон, короче, через бихини кытта бары таңгечили вики полоде мақтана бу бүгінгі хасырдан херекке бүтін бихиха оңыттырдам. Николай Бестина, бұтыс бітті ха.
Я не говорю, махта на вот этот вот он же хаса сэр дай биги бири бни котори бирге болла хатна. Гетон эти сини чеп дигдер, бу это хан ухугундар хамстан зарче худук бор босхо бини котори тенге бирге онгар саурин дэн хеген барагатин ангарабит. Мара манда биги бат сапте хоруюн, инстаграм бате хоруюн, кими кори ходим магара. Ханда хан исхане биги болана бу атер бут бу тренедери спортсмендери ебитер тухтареде тренедери физкультуристлар ангаратурок. Оннок. Я махта. Ахтал коллегат тонже эти курдуки хеге жа хасасыр дае бинектер тенге бирге хамсынаңат. Ола билем анды хамсыга бола автыр ден. Ота билеген биге кылгас токта болга барык бот ал канеттен көсөхпөт эсседен тирегине. Таһарлар бар болуктара бигиннин бирге болуң ген бука баргытын ыңырабыт. Оны хэштегтан эрдеһеттер кытта бирге ден ыта турагытын умнуман Instagram сире битигер бу хэштег бутурар. Эрдеһеттер кытта бирге. Эсэд көлүтү хасаднан күндө истечилер бит, көрөтчилер бит, эги сарсардан эрдеттер бирни көрөгөт. Беге ражы битигер, онна саха телевизиятыга бит деген эханан үлөлүп бит. Аннык, анта бүгүн алыктак бени жаны күнү бүгүн республика дүйнөн оттуйт улуус онна 374 алыктак жалталар баалар. Олонуттан үлөлүп жер жөн хергени биге исирак биттен эгерделип бит. Ондогу тенеген турмат төмөлөгүн биге жа хас бидди сахала хасада утен турат хэрекелен. Иген баран жекинде билеген. Оттон тухунун нахпыты жирүк астах, мен хаттан беги коллега бит Жанна Иванова жетигер доллар дөрсүддахтен республика би дохунун лох көтүп бет Жанна түйәсәдән. Итәсәдән. Жанна билеген оттон үгүс кеттен сүдәнен кадәстә бу хайы хуҗалар Жанна бит кандай хөтте диләр онун ухунлук ухата кәнгә табар бакка бит тилене хәбәр бит. Солнышдат. Жокускайга жатайга алдыра вестябе өлегер Ленскай нерин грим ерине алдан оруендаргар оны болуң улуң тиксетигер бой отутус күнгер дери доспа турар эрген бөдөн терентелерин үлете токто ото. Иди туғынан елдарханы яғдағысты. Токуман бұзетін ұйылы бұт неленелі ақуындарға ахы өлі оны сүрін солталақ табары атығыр түзінші квадратын метреттен жоғыз еннәғ эрген терентелері оны стационарнай эрген объекттері, үлелектері. Кораттағы оқырықтар оны ұлыстар бағыттыр кіттігілағы эпидемиологиске бұғым айкытуынан очараттағы сүбемуньяға бағаға видеоконференция бәйінен Айсен Николай атылыпты. Кені республикаға бүкіндердегі сұйтпарыны білігіндерді онны бен қыланы санитарны Бұрас Маргарита Игнатиева жону сұтую самы әлбәк түбәлтеті алдан орионығыр бәлейдемізін ехтілерді. Ол курдық манна бастықы өлтеатшы 36 кейіне сұтуй бұд. Ленскайге жаяндаға бейт кейіттен 16 кейі қабығыры тарқан бұд. Жүкускайге бастықы өлтеат кейіттен 12 кейі сұсты бұд. Елдархан бары серетер үлені бейі изоляциясын режимін салғы күйілдерге дән тұран ұраты болғымдыны вақтавай бөйректерге оны тастын үлігіп иліні тарттар тұту тәлектелерге ұрарға сүбеләді. Оттын республика бірабар ғатшылыр органнары бейі изоляциясын режимін кеғи туғынан сүйістен тақса бұротоколы толырдылар. Бұ туғынан Асен Николаев инстаграмыңы тұс аккаунуға рахетінерді. Тұстақ органдар күйірділігіт режимінен үләлейілдер. Маныға Илдархан республикалық докторы кейбіт режиміне көтіміктік сұйынан ғаларын, апшесіне транспорт үлетін ұрытығы оннағыр 6-10 бейіттің үйесі стадион аяндығын көрдірерінде лейтеді. Сақа сәлмірден ұлыпсай сұйттарыны бәғі кейәңі брифингіне білейінлер бүт вице-премьер Ольга Балаткина чайындағы әмчеттер бригадалар көптікіне етінерді. Маны тағынан кенін жоқыстайғы бұғымайғы сұтыр қайбасығар болғымтыны тұхайды. Ол күрдің өрөбіл күндерге кейін қуараққа өлдіпіт ағас кейі әбіліне. Кенелер ұрттылырға тастан кәлбі жонары болбаққа регион егер дәйе бәйттен сұстығы әмі береденіне. Сақасыргер коронавирусына себәстен бұлтағыңа қачықтағыны келдерері біліңгеді бұланына баттар. Ол құрды бұлтығыр, серттер тейтчі, онны жон ағаяқ, кейін территориялағы болын бұл сезонығыр бір серге үгіз кейі мұсты бат. Бұтығынан экология министерсетін пресс ұлыспатыға сегенен тасы етінерер. Бұл жұттарға бұлт көңі сезонын келдерін тұран номыны 30-тығыншы күңіл бәрелден тұрар. Манатағына республика серен отын 6-11 ғына айылғаны үгіз бұлғыдан туғаны орайонларғар кейіпсер. Балтара сүйсмөлі медицинская маска Қытайдан Россияға кәлі. Бұтығынан президент Владимир Путин дойдуға санитарны эпидемиологиялық бұғымайғы бұқырының тұлыбыт сүйемуіне қайтынарды. Ол күрді бастан ұта Россияттан Қытайды 2 миллион масканы үлпіт болдақтарына бөңі күнге Арас каналының Қытайдан Балтара сүйсмөлі маска кәлі. Атын сонынтан, ойыр бағарын сезоны чүгі хабытынан сақа сірегер патрулзур, рейделер, тәрәхіндер сүргітілі өқтірі. Оның қа кәйәтшілерді сұйыннан бір түйіншеттен сағалан, 300 түйінші сол қобайға дері ұстарап түйірін экология министерстветі санатар. Россия пошасын дөңі төрдің бірігіні дейі тіп-тетелі ақсұрыту сағаланына.
он кригер анал сынынын ИСО 2 саңарыгар тыынча этте үстен такса араста харыстан талан суруту окусет. Онуха почтага тийбескере мобильный сыгырынын Россия почтасын сайтыгыр бийдер почтальон жияга келем суруту окусет. Акцияга ыкыттар таарылар анал өңнөк белинин ыйындыбыттар. Манатахна суруту кампаниясын кемегер улуус казаттарын тиеддий сыгынаты кытчаата. Итинник уларии 2 зонага туханалар тарып улуустарга сыгыннаак. Баларга тиеддий сыгынаты кийин улуустар теңинен болду. Андуйду 2 серийтин кеминеяга 500 агуанагыз көмүйүнү жөргөр түрүлө 2 тыгынча сүрбө 5 сылга дери уу келин окургар бары. Окурук регионларга кезинден барыта тыгынча 300 көмүй бары бидилер. Онын федеральны программанан манна салдатыр көмүлүгү меселелерин 37 бригадагы өрөмүн сүргүтөрүлө бары. Сага сергер тустак программанын ага дойду улуу серийтигер анамбыз 200 чеке памытынегы өрөмүн жоктору. Быйылгы үбүрөйдө сылга манатахынан уу келинге ага дойдуну көмүскечилер ааттары кийбит. Саңа памятник некоторые мемориалы туталдар. Сонуну Жанна Иванова кепсейди. Сага серигер таллан турууга. Сага серинага күнү жылы катаан көрөр кийин ийтинеренен бүгүн сарсарда кийин лустарга бержегестеккэ Покровскайга 17 намга 12 градус тымны. Иринегер лустарыгар аммага 16, Борогонго 9, Маяга 11, Чурапчыга уус Маяга 19, Кирес Калжайга 17, Ытык Көлге сүрбө 2 градус тымны. Согору алданга 19, Нерингирига 14, Бүлүүнүнөн Бүлүүгө Хунтарга агыз, Үйөхө Бүлүүгө 9, Нюрбага 7 градус тымны. Өлүнүн Антардытынан Эжегенге 9, Сангарга 12, Аргам 20, Ленскеге 9, Өлөхмөгө 13 градус тымны. Калыман дигер лустарыгар Зырянкага 10, Орта Халымага 11, Черскеге 15, Уснерага сүрбе, Хонуга сүрбе 2, Белагарага агыз, Чокурдакка 9 градус тымны. Жаңы лустарыгар Батагайга 11, Батага Лытыгар 15, Депутатскайга агыз градус тымны. Котугуларга Өлөңө 4, Саскылакка 14, Тексиге 7 градус тымны. Жокуске коракка бүгүн билинги тургунан салгын температурада 11 градус тымны, салгын баттаганы 7615 миллиметрге тең, согорулуларга аттан секундага 1 метр түрген нактыктыгы өлөр. Бүгүн күнүс төңү түхөрү көтөрүлбөт, арга аттан 2 сантиметр түрген нактыктыгы өлөрөга, күнүскү температура 1-3 градус Селсий болору табагандар. Мақтал. Итік ұрдығыттан бігеге қаллан тұрғын істен асты бұд. Тұскул бүгін әйеханан 12 час 35 минут ағамен жабу. Кәлер неделі ағасы бағалағынлары әйеқа қаяндағының оруығын. Илжіттерге керек қайын, илжіттері ағырай болыққа барын бәріскейлі әнәрелері тәде білігін номно бәріскейлері бұс бұтын наға шүдік манына түхерін ұйталылар. Сұнтар күтанадыттан түріттәк Василий Валерий Гаврилевич, онна Мария Михайловнаны бейін сылынныра түгір ұл болын. Бұр-бұр-бұр отахарын хетті оны төретін ұлатынларын ұлғынан 33 еннінен үс Қосеннінен үйең ардағы білей үгітінен әғарделі ебет, оғылар күт жокускайттан, хұнтартан, мейлінейттен ден манна ұйталылар. Мен бұл ватсабым ұлықтағын баран қалылы. Оны тұн өсі манна ұйталылар бұ үті әсірданан денетелілер бұ ағам хастағы жоңы пайок тұғынан бейгі интерегер кейбітте манна ұйтпыттар. Бұ тұғынан бейгі қағы саңар часқа, коллега бұт редактор Альбина Тарабукине еқі қаяндағаны етінлерін ұруған, онже болғойын істәрін, онтон же бұ үгіс кейі темір хуал тұғынан теме информацияны сүрдәңден чөпчулығар. Бұ манатын елжеттерге мен сүрдәңіл бәғін елжет бұ бейгі халай ачыптыр. Николай Бестиновка мақталтыларын анабыттар, Коляға ғарды эфирге тақсыбытынан көрбетоқ ұратта да дебіттер. Сүрдағы чүйе қамсырынлары көрдөрді, мақтал, сетейлер бағара бітте біттер. Коля бәйті тұсты бұта дуо деманна ұйталар, қадары тұсты құрдық, тұғы тұстықтар тұқтарын бардың білерден өттекені тайым ауыттен берілі ақтек қасшап бері айы тақсырынырманы тұстықтарын ғаранытын кенлер тұқ бар албастарын тұқтарын бардың қайда қатшелерлерінің бардың ұйтар болуқта, ғанытын кенттен беге бәтіттен әмен тұсты әджіптің дуден қаяндағын ұйтық бұд. Мандан аға шүдегі ұйталар үті әсірденнен мен қотонғы ражевін ұян тұран істебін ражи арғыз доғыр меқа, бағалыста ражи аңарам бүтіме деманны ұйталар мұны. Әрдәхеттер әғарды күндіз семін даянының түрәбі күнінен әғаделі біт, туық бар бар кәрені чүгейі жолы қоғы сағы бақары біт, әғардың кітары әбен, әхен, әжейдерің, ұбайдарың үйәе бүлі оң қойыттан әғарды әрдәлдерлер. Иті күрдік мен магнит оң ұрықпын бақары рәйіппін өсі төгілер цебін әтеқіт туа денетелер маңнан ада күнді доғыттор туыз бұрдық онына у, оны көрекей меске аған хашудік оң ұрығыт, ота тесте күрдік, онын тұқайгытын қатары түхен барангыт, формалар оң ұрын барангыт, қатаран барангыт, гуахынан краскыланың ұрықытын сөп, онын хашудік магнитік әне
кенитигер сыхардакатнан хачуй белех полу он не бегат дюханы хидер курду холор олар гутугар дюрети катун септи олар гут илилер хайдаллергар билити истени таттулели ахтахтерин теллерче. Бу манда бияха субда гара хусиянгу хон кайер бехулегаттени ме пасха кунугар симуттери кеге пиппитен субда чудик тюхерен иппуттар хачуй дикилан кирге питтере бит. Эрдехеттер агарде хихбарг терстихилери диебиттер уонуттан бу аяннан хер хартскатни иппут аянны хиджанга төлепеңгүтүн илигидия тутахыджи маңден биге сүбели бит. Себаттан билген биге салгы долгумут устанойдаран барани хебит отта билген биге мияде бу сахасиригер салгын албактоқ судуланарынан сыры буй отутус күнегердери качактан мутнан себестен сахасирин темир толлары компания маннык судуланарынан трансфери токтотто ден истибит бит. Маннаха кели бары кайдах олохтон огай бутунан сахарин темир холлары акционерне компания генеральный директорин хоббиячы Алексей Александрович Мисников стердатыга кини билген биге студиядан Skype нуне бухестибеске тахсыга көрдөкпүнө араха Алексей Александрович кайу якобанда бухалах Алексей Александрович үтүхасырданан дараба Билеген отто бихигине сахасире биттүүнө көрө истелорор анын тонде итилер бутун сагалыбыжы салгын албоктоо суудуралар сырылары токтон жукускайтан алар абесте акадере жону тахага хетерди токтон турар ден истепит бу төхө туханнак эхитиннерини Вот они те, у нас сейчас там тухтан турда. Илдархан яхта гарбатин гентин бихеми трансферный билет тарбатин, а ты там тухта купут, он на пассажир тарбатир ул трансферный билет тарбатин пендерен сагалапт. Он эти без тех он на джугускай кабир. Оларын оттон олаата билеген аян сыры суола токтоон турар ол нитигер отто бу халкы Темир хуол оттон хырыта хим бир бар булаа дим анах оттон белейтен көрө күтүнен Алексей Александрович бу кайдага билеген оттон жон хырыта оттон бу күдөн кычан турар келер барар колубур курдук эте ол уньойга среднем сүйс отутки барар эте алра бестехте ондан сүйс отутки келер эте Бүгүн Холобур 11 киһи келле, нагыз киһи барды. Ол да болор оттон социальный эпитнес биттин билен турамыт оттон хим бир билелибит. Оттон жа билен оттон кистер болбатак аанды өддүгө бүттүнүгөр оттон бу коронавирусунан коронавирус тенери тарганан бу жаңы утарыксуу көтөн жөн жетигер олору режиме эденер манех оттон жа Багар эддеттен эддетне билет ланке биспитин жан бар боллагана бу коронавирустан сылтан ден билети төгүнөр ачылар бааларда. Баалар ага элбек билеттендир. Ордо кан кайсы калага төгүнөрлери? Эти атын региондор кейин барар жөн төгүнөрлер. Эти атын дойдулардан атын региондордон төхө билген бийека хахаригер келе тураллары темир соолунан. Мани билектин багарабыт. Бихиха тух бравлы күтінгі ұстуып бұд, Роспотребнадзор күтті, Министерство транспорта күтті. Ете тух бар пассажирдерден анкета ла бұд. Бойын жағаны. Онна атын региондан кәл біткігі бар болғаны бәхәп өведімлені бері бұд. Ете станцияға пассажирдер тақсалыларығыр бәхәп температуралары мәрейді бұд. Которым подозрение лахеньки и варбула на Роспотребнадзор даже помогла не джаврал разу. Он так бигненкер бичунер кайлт и джучунер ухтар. Джон нуга хай устель яка осто бутун тонг су яка вон оттон. Ол ата оттон хим бир джон келахна агаят ага дейте эпикетин курдо колабор. Ите кахангу тургайтын хасараки хина аттадын дей. Чыхлана аттадын дей. Бүгүн астыр 11 киги келди. Алар абесте станцияга. Онагы. Олар аттан биги куттан маккабыт бере бекке чөйдүк барар ден токтук олор бут да. Эрелле. Биги пассажирдер барда контролланганлар, полициянын Роспотребнадзорунун биги бабытынын контролу. Антон Алексей Александрович, билеген оттон алдан куура таха буллан турат дейбу, манна хаддага билеген итне хаддаг туумдан ахагаты? Алдан куурака бихи 12 чыйгылаттан хабылуудын кениттен харазу пассажирдары тахара ханы онна
поиск лорда, но вот он пассажиры лорда опыта тахар опыта, алдана. Вот он миллион тенгер, когда он тенгер, то он лох ставит, кие, когда рега барарга тенгер, дистанционно не манан билет лара было. Ох, бие алданга, он на алдантан атлана билеттери тохто пупут ржедин кетте. Бүтө сайты гаратылар, дистанционно не манна. Тохто пупут. Разу я студенгенте. Я думаю, что это Алексей Александрович Мясников, бо Сахарин Тимир Холлара акционерная компания, генеральный директор Хобиачи, бюгін хастарда бейхе ихтнеритин. Оңорда ехе тонулаға стихер бағарабытын оттон, бу балахынне көнен оттон, поехынан хынжаат чақсанахын бир эбилдейден бейхерін дебит. Махтау ихтнеринген көсеққа дерин. Оттон бейхетон Сахабын Сирин Тимир Холлараден сүрд у студентов биохимия балла, рокудук, аллара без тех, как транспортный техникум, где биохолили, мне угусел бахки, учат, уренертен, биохотен, уеребит, но где кинилер, ханаларым биохи, истехабили. Специалист была. Борсудага тахатан то помощь мощнее сидит. Ханну люли барем деньги долгу я гнаю, уля булом деньги гнду. То бы я тут так вот, то помощь мощнее стало бы кем бы она на данный момент. То бы сахар игр была. То практика варан бедля хоть чай да. Был бы один сас производственная практика варан кали пятого дня. Болтарайка, он наварен чувствует да хоть я пятна хамбатна. А то бы сайн где-то на баганава. Зоочно каварская кит битем баганава. Уже машинист была. Дальше инженер, как образа сыхла, инженер, мастер был. Бригам попри машинность была сканных хайдара турарки мигер, и гиги дягат чахче, самый бир на длаге девор лагаде. Она не хеха, кем тут ту ханата хайдара ретинник ханала рюскидер. Рюскан, ники, буйра хакиле бидер даван тянала хайдахуте. И никитин тимир уола сахасиргер кескиле галия, и никиле ахтин баганава хайдахуте одихин. Мо буйра хайдер бидер кем тут ту. Тамини мне был туарсин кетесепсиве, келем тимир уол сайдан хер, а дни из первых олень история халып биттен баганала. Саха сирен эдер чаттарын, бу Тимир Холын уйрагар ингравыт, келенге түйренен саха сирен сайынарын. Жету көрдік, Тимир Суол хайсықтығыр уйренер чаттар, тұхынан материалын ғылы бұтын бейге әйеқа етінер дебет. Альбина Тарабукин оңыр бұт материалы болар, себ оттон күндес тәйтшілер бет, көрәтшілер бет, ары дағыны білген ос күйе бұт, оны то білген де оңы бұтығар кере бет. Ол көрдік талбан оңыран тахар бұт тостен оңы бұтын бейге лейбетігер әме ұлы бұт, бейге өз көтін бәғі әңі күнге бір кейлағы бұт әйп олақ бұтына білген де бұқа бұры тәбес тәңі оңы олар оқытын сөп. Бағар әйге хатан әрейен келек қыт суға, оны оттын ханағатығар ұлар баққағы тұты тәбес тәңі оңы хүнген ұңыр бұт. Оны тұн әрейен келер кетін күйті бұт. 32-00-616, 32-11-616, бейге қайу әрейен келдер. Алло, үті хасардан. Үті хасарда, қантан әрейдің? Усалданты. Усалданты, кімей? Наталия. Аха, Наталия. Наталия Усалда. Наталия, тұ құның нақын? Оларабыд, жа. Жа, оларағын. Бүгін хасарда қас шасқа тұрдың? Алтаға. Алтаға тұрдың. Сәп, жәрі бірден беске жері сыпыраны аттың? Бір. Бір дедің. Сәп, кыллақ арыден қанны кулуска барын әлегей? Қанны бары. Әлеуқына. Әлеуқына дедің. Оны самай сәпке құрыдадың. Иккес тоспытын лабыд бірден бескарлы. Иккес. Иккес дедің. Татты лұғын кербетігер тұқы юлам мұтай? Ага, тоо аюлам мутай же, таттал ухун гербетигер. Олон кохар тиялар арды. Олон кадер эми оннук хептек болох курдук, оларен сыйха курдатын. Ал лук мас. Оннук павлади. Таттал уха толон коды дута жана тачлар, ум тардер эми толон коды дута болларын эми эттен. Бәрет әтчілер. Оны баратэллерінен хақа хире барыта олон коды дута. Оннук павлади. Бияхай кескі тачы бікіттігар, алло, өйті хасардынан. Алло, нырабаларым. Кем әрейді, хантан әрейдің? Үйәбілікті әмән мен. Үйәбіліктен әмән. Үйәбілікті қалданғы тұруға қаддағы әмән. Бүгін бар жүшуе қалла. Жүшуе қаллан үнне. Олаты бейе қады оннық қаллан кәлін әддағы. Тұскыл бұд алаты әпкет тәғадап торниктен ғылыен әрірден бәдден. Қарғы тұлында да әмән.
Улдан. Ты на хочу говорить. Что на самом деле стаслох? Кого-то тыланер был так. Да. Я вот там беги и ты будешь говорить, ребят, биртен беске дере. Это рен? Хепарана? Я говорю, я бесихит Аллах, вы нас только бастыгитта Аллах бутын. Ага, бесихит Аллах рейпола каманнык. Ары дағанаттан худургу хоғыз, сахав таномията хасыллаққа олықтан мұдай. Тынчы тоғысы сүрбекке хыллаққа. Тынчы тоғысы сүрбекке хыллаққа мусустар сүрбе хеттес күнігер. Ота бүгін намно мусустар сүрбе бейдес күні. Алтта күнінен. Оның бірі құтылық чуға хатты кәрбенден ікке болар. Икес тоғыс бұтынла бұт биттен бескәділі. Әмен. Биттен бескәділі қандық іппара? Түйет. Түйет дейтін. Сақалардан бастықы біраз. Сокольникап. Сокольников. Самый сеп. Дякайлах, пуанарам бұхалах. Юхабилер олог барилейлер мәні кересте тупупулог тақтар. Онна. Хэмен, хэмен. Делар олар бұл. Хэмен биттен бескәділі. Үхіз. Үхіз. Қарбағынға саха сирен әреб ол баққа Россияны аттаппыт спортсменка. Диодорова. Анастасия Диодорова. Диодорова. Самый сеп. Самый сеп. Хэмен, айгене тиістігінде ағдали бет. Анастасия Диодорова чахчыдағаны бігігі дойды бұтын ар-харгатыр дұбыт бігігі керек ұсып болар. Онтан жа, хэмен ән бүгін хасыда әғарда хүйен ұлың, онын ән ағаддағын істебіт. Бастада туран, бұ балағаннан әйел ер олар күн күбе үйебін, көйі күн үткелен, көйі күнінен әстенгі әғаддалиебі. Қас астағы? Ағуан ағығын бұй хасты олар, ұйымайға. Вон диакардан мүн барылары сиендерді, барылары ғадда. Әйгін әмей бігі ғаддалебет бұсар сырдар ең кәлбіккінен онына кейлақ бол бүкінен әйін әхе диакарганға дарубияны бары чүгайы бағар қалап, онына күру кәр ең кәлергеттен бігі олғын ден өрәбет бұкірдің отын сетімметін бұспаққа бірге болуққа ден баға хана бұтын тілерді бет Алло. Алло. Эти телепионерин. Күндіз тәйшілер бейт, әйге өскөтін бігі қар ең кәрілі қытына аражығытынан нөңгілен бұл баққа, бігіне телепион нөңгі істі қатан, тұғы еті қыттын сигнал ата сигнал болады. Ол қақырын арас мұндығыттан әрең кәрілі қат, оның еңға қасы күндінен тиерін бігі біл бәппіт, оның бігіне телепионен істің. Алло, үті хасардынан. Дәрі, Ян, биттен беске дәрі сыпыраны әтәрі? Үс. Үс дедің? Үс дедің. Николай Тарскай ден кімі? Түй, түй, бұл мені Ян білер бұлдар. О, Николай Тарскай ден өтті бірді жолақ сасақа әрігір тұстуын түттіріттәбі кей болар. Ондық бұл бұлдар. Николай Тарскай ден кімі дені тұстық ден бұлға самай сәпке Ян хорыдады. Отты Ян етіне біл бәтағыны түхілі бәт болуды. Усалданыр отты хамай кен тұттулары. Робын әнік түбі хән кімлерге келәді. Икіс поспут биттен бест көрді. Түт. Түт дедіңде. Алдан өріс Ленаға түхәр үйе қанынық ұлыс территориядығар кейрәрі. Алдан өріс? Аха. Ленаға түхәр үйе қанынық ұлыс территориядығар кейрәрі. Алдан өріс Ленаға түхәрді үйе. Үйе ол қанынық ұлыс территориядығар кейрәрі. Жаттан бейе қаттаны. Ұз алданды болын сәп, кәбәйілі болын сәп. Еті барты лоқ иян аттытығар әлдәрі бітті Ұс алдан дегінді? Оқ. Алдан өріс Ленаға түхәр үйе қанынық ұлыс территориядығар кейрәрі. Дүніттің сұйхап бетті әді. Сұйхап бетті әді. Намыңа. Истәйші бітер ең кәлебет. 32-00-616-32-11-616. Яғын үтіне білейіқті әқетті. Бігі істәйші бітер ең кәлі. Алло, өте хасардыннан. Алло, өте хасардына. Жәк кемер ең кәлін қантан Игорь Егорович, өте хасырда болуын әйеқа. Ұс алданлар бүгін ұлға күнін әділдер. Ұс алданларға еқа бұқа барғыты қарағат дебіттен тілер дебіт, оны тұнды биттен беске дері сыппараны әйгіттен кәті әбіт. Үйкесінен кестен сағалық қабырыға. Бұғырыға кестен сағалыққа дедіңдім. Игорь Егорович, күтті бұта бұғылаға аспыққа. Витаминин Кім дендегі?
витаминин ден учуталын араспанятынан хая сурияччы аттана сылджыбытай. Оо, жегер хамаба пробер андитинник. Индик болу вақтағы. Бен қалану бұд. Индик болу вақтағы. Сен болу, тықырадық кетчек етамар. Сен қайады болу үстейке. Витаминин ден учутал. Отмана риячилер на хайл бахтар олин. Бехикис истячип не мия салты көстюққа. Истячип деген келді. Алло, үйті хасарданан. Дұраба. Дұраба, ким хантан риян келді? Бүлікен Борис Борис. Борис, бүлігі қаланғы тұрға чүгей. Оғу, бай. Аға, чүгей. Ола хантал хас халалан тұрар олы. Шүгей, а. Хасқа тұрдың Борис? Әдді, Оннук. Жамахтал. Онотон же бийтен бескерли Борис. Үс. Борис үстен хагылыр. Сахалартан бастык олимпийский чемпион Роман Дмитриев хантан төрттәгәй. Кебәйе. Кебәйеттен төрттәгәй Роман Дмитриев. Ааа. Эреллакын дәп қой әппекер. Эреллак. Брастыкын сыйға. Әші болын. Жүгенске кеті хамы әп әжігенттен түріттәкені. Олық біле, бұл үстен хүрбіппін ходан істәкпіне қатача бәйті бұл ханына. Еккіз тос бұдымына бұд. Еккіз тос. Бұл күйенді үстін. Олық бұл күлліма бәрес. Үшуді тайыққа. Екке. Екке дейтіңді. Мөлчөз ден қанынық айымны герой. Кім ден? Мөлчөз. Мана тон элбах кихи билер мана. Мөлчөз ден қанынық айымны герой. Борис бір. Борис екі. Борис. Роман тұтықты. Романда. Қандық айымне айымне атын әтек тәк. Қандық айымне атын әтек тәк. Борис, Борис. Борис, ты Борис. Әбекін күтәбет. Қандық айымне не? Ұран көбісті. Бейіз алғы көстебет, алло, үйті хасарданнан. Ұла, дұра, дұра. Кем әдейін кәлі қантан әрідді? Әмі ұсалдан әтті. Кем дейін әне? Ұсалданна бүгін Университеттен үрі. Де, қада де. Ота, Николай, хасарда дәттен тұрдың? Тұраны. Өрі бігіні көр оғын, істеген? Көрін істебіні. Аға, шүгі, жеті құрдық өрі бігі ражіптің көтәр бігі болар дейін егені ғарабыд, оны тұн жа бейттен бескілі тұос күн тал. Де, бастықы? Бастықыттан ағылдыр, Николай. Сақалы мұрын ұй дұрғон кем алпабытығар көтен қалбытай? Үй. Кім алпабытығар көтен қалбытай? Николай бір. Довгород апты. Довгород апты. Амай сөп. Семен Новгород. Семен Новгород апка. Және, еккіз туас бұд бейттен бескірді. Үхіз. Үхіз. Саха националы көдірігітнері кампания сарсырданы бері, телевизионны бері. Әрдіңіздер. Ота бұ әрдіңіздер арағаны күтірі бұ... Бұ арағаны бейді болақ бітті, ұлттан телевидіне бейді. Саңа күнді. Саңа күнді, саңа сөп. Де, Николай, ұлық күтат, күтатчы көр, үйіз тұғың бейттен бес көрлі. Бәхіз. Бәхіз. Күрі тейді тұғық кен аттылары? Түйтіне бәт аңын үйлі бәттілі. Самай сәп. Жауынатын бейге екіз күйлақ бұтын бұл бұттан наға өрі біт. Николай ағадылы біт, оны жәбіліген олық күгас кем қалы, оны жәбәйің ағадағын тиеддан кәбіз. Бұл ғытырыта, бұл 14-19 күнділер. Бұл күтірі біт, бұл Василий Горожы Трескоп, Рабай Баскеден, кейі барыса білдері тұстық, республикаға білдер кейі. Леон, бейінсін сағант ол бұтынан, етейсін ағадығын тиеддіңде. Сәп. Николай, өттені үті күдігі ағардың хейм ақтанымыз, оны оң юға өрі бі еқі күрттар болар. Өттен бүгін оң юға бары күтті біл істәшілі бітігер, көрәші бітір еқі бары күттігер мақтана бұд өрі бі күрдің бәт сәргәқтік саңа күні, үйінер күні бігінің тәңі ағылығыр болын, оны оң юға көхті күрттар болын дені қарабыд. Оны қоттан білген көп қолғас тоқта бұл кәніттен әйгінден әме бірге болуқ бұд. Әбдіхеттер күтті бірге ген хэштег таңыт, инстаграм сирегі қартыс қалаңыт ұтаргытын ұмнуман, аражынан істіғат жағап түкі өк әкранынан доны әге қартыс қаға түйерін бірін ұтаргытын кәтіхе күйді қалабыд. Білген көп қылғас, ұлық көп қылғас тоқта бұл.
Бахиханан эрдэхтер бу хасэрдэ тэнгэ билгэ үэрэ көтө эгни бу хаан күндүн көсөлөр бут ге буртахала. Оны Михаил Сергеев менне воллааны бихистэчилер бит көрөчлөр бит ус элбэхтэ йиталлар 6-15 тереттен хастаг агам састаг жонго бу сухой паёк береллер до де менне йитачилар элбэхтер. Оны тонти онюга ми хатан эрен келбэти бит ген этеллер. Дети курдуготон арасаналарын хорияллар, хоторо кененнен биге ага сепирге биге стечлер битнеме тахарых. Потонно эрген келерин 32116 32006 нимедерге. Билеген боллагана биге же толору бени зезелятсылыр олоктонон бу күннерге асюэл эм томатылы харга белдетер. Бөх бурагарга кытарага састах жоңго волонтёрдар көмөлөлөрүн билебит. Кин курд волонтёрдар бу күннерге же олорун 615 тереттен ага састах жоңго көрүллер сухой поёгу түнгетине сагалатылар. Лоотунан биха коллега бит редактор Альбина Тарабукина билеген волонтёрдар штабтарга тиген биха эйдинери оңорога Skype нөгөнөн бигеттен Альбинага бу менен Skype менен эриякка бу келди. Ари дебут мына ол баттаты бит. Да Альбина Панасевна кандай тийбитеде онно колбанууга. Онуттан же билеген туох үлө хамнас бу менен ыкылдарын билеген же биге сихили билек бит. Тускул хаан көстөрүдөн путтарда тускул хитнерде бүгүн астарда барыты, күнү семья катлаганы болууга. Альбина түйөстөрдөннан. Түйөстөрдө. Дараболорун сахарын бактыктар, суу чатка, жукускай курат волонтёрдер кийнергер, биги эдер волонтёрдер китте үлебит салгы ытылдыр. Бүгүннерге август түнчеттен таксам МК Томко Надияр, ийенем аз продуктатыгар Надияр кыржагыз жоңго. Бум эге экранга көрөр волонтёрдер кит. Арыс түнчеттен такса саяпканы толордулар. Олар этер кыржагыз жоңго надалах эмин тому чопчу адыштырга ийген үстө үсүе бага саналак бу оголор үйөханалар эдер жон жерде. Оттон бүгүн хасырда кенилер өссө бир сунун үлөндөн жаратканалар. Олар этер хасырда эрдеттен 6-15 астахтырдан үйөхө кыржагыз жоңго кенилер саяпкалары ылан адыштары толорон бүгүннерге өссө бир түбүктө үлөлөрө сагланды. Бутунан биге Сахар Республикатын учат министрин Собиячы Александр Владимирович Сусоев кытта кэпстебит. Билигинде Россия үрдүнен мы вместе ген акция чечтене. Александр Владимирович бу чуге юханаланы акция там сагланмактан билги билер битнен. Сахарыгер агы 10-нче кыржагыз бар. 6-15 састарттын үе кыржагыздарга бир кемнек продукттан көмөн оңору кайда бугылакты кандык категорияга тиксеге. Бихи бэхэ күнтэн халамыд бу сақа эрэгэр заяпуады олалар ол. Оқсэй ол гайкэ дэн жатан даққа заяқы гидда. Онно идинэн нөмірі көдөрі хүн бағарамын бу нөмірдарға хуғану ұқтынса. Қарысқа дефэрин, хурдан кэрэхэн. Хурну ұққары 35-1-4-6-та, 31-9-7-2. Эти 6-15 тэрэдэн саа үйэхэ састақ жонға бараларғар бэрэллэр пайокта хайдағай маны жон интерихэргэр. Ага, мастан биһи жокуска коракка олорор кыжастар кибедебит. Ол кандитен бу тоо режим самоизоляция берилди бичиндерге, онна карантин билдерилди бичиндерге, о нолор кыжастарга мастан туран берип. Осе олор ижа болган тенча кыжасты пар болган кибеде биһиге күрбү бидден сүйбөчө тенча көмөк алыпта, осе ол олһи барлыгы сүйбү тибече рецептин нада мастан туран биде хамай Надияр согото олор жон олорго берип. Билерге курдук бу күннерге социальный системге сымые түлүпөн нөмерем кирдем. Болор бетер сорок жан манан туганан кыржагыз жону албыны курдук кухаган санага кирдилер. Ити сымые сурагы бихиги үрээмнет өссө битте көрдөрөбит. Сахар Республикатын учат министрин Собиячы Александр Владимирович Сусоев бу түлүпөнү көрдөрөр. Бу эре түлүпөнүнөн волонтёрдар колл-центрдерге эриген саякалары бирекетен түшөт. Оттон бәгәһәңгиттен сайка үлү эмия сагаланна бутуңнан биге жокускай корат волонтёрдарын салар Алена Кычкинаны кытта кепстебит. Алена төһөл бәк дем саяпка кирдем. Сахар сөйлөрдүнөн 2-нче чаттан такса да яркы кирде. Биге хабаһа 3-нче чаттан такса жөнөри бите. 900 кихите барата гараша дөнья Москвага дигән заявка берип бетиләр. Москвалар уже заявка албаттар биге рекол центр бу дигән яңгы дылыкытынча. Онда биги продуктовый набор бутугар 500 халковайдах пайоктары берелет, биги пакетка. Хас бийди тихе холобор бабушка, дедушка волақтырны хас бийди тебеге туспа пакетылар холобор. Холобора ити 5 мүхөктәк продукты наборугар бир кемне аз продуктыгар туақ келерек.
Холобор бурдук, хастакилелех, макарон, рис, консерва, кирер, гречка, он на то сахар. Хамай надала, самый тохту, синьеби куртука, хастакилелех. Билеби куртук, алюна, бакунерке, чекускай курат, волонтер, дарын, бу, кинен талая, декили компьютергер, кинетем, саяпкалару, отчеттахан, дене улени түрінеген кейді. Өстевикті текар, бакунерге, саяпканы. Де бұқұрдық қасырды әрдеттен волонтерді кейінерін үләті сағыланна, бұ үләнім Алексей Данилов, қол-центр ғалаячтың бұлыдынан бұ манна олыран сүрін үйір. Алексей, де қайта саяққалары түйрағдай. Бұйыр кемге телепөйіне нәрейді қам, түхі әлбәк параллельне телепөйін бұ нөмерге кейрен түрі. Түхі әлбәк саяққа. Параллельне 15 звонна кәлі телефонларға, олығым бұ олырар оқылықтыға мәніптің әтәңгі саяққалары телефон тоқтырын, звоноқтырын. Онна букентен халаян колаба эн бу линияны төрдүз линияның ыл төрдүз дейсон оператора. Ол күрдік беге салғы волонтердар кетті бістері бет фоллақтына білген мен атты бар Настя Попова. Настя дем эн бәрхәңі күнгі түхіл бақ саяпканы ыллын. 6-15 астықтан үйәхе ағам хастар жұмтын. Бәрхә, мен бәйәм 2-3 кістан таққа заяпқы бұдым. Бұқұрдық компьютерге оғылар қаз бидді адрығы чопчу сұриялар, ағам астар жон састарын икені білінен тұрар, кенелер қанлық адрысқа оғыралыларын білген бігеге атты бұтығар. Сарыл Борисов, қолы бір бәғаға сайтқа кирби таяпқаны Сарыл Борисов оңырар, Сарыл жа, кепсі кісірі? Бұқы маңық сайт бұтығар зияпқы керер, күджал жынырсан, онына бігей маңық аброботкалан баран, таатырам баран маңық кенерге ревит, онына үйтабы тоқ-тоқ нады пінде. Онна әлеттілен бұрын, волонтерді ретттен берелі. Қолы бір сарыл білген қанлық ұлыстаға саяпқаны оңыралар оғыны? Білген бігі Пирогова 7-1 ұлыстаға саяпқа құры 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 Бұқұрдық сүйкі ханалақ волонтердар үлелері өшті дағыны кейінікі. Бүкіндерге кенелер ағам астағы жоңға улақан көменің ғоран сүйкі ханаланым диалатын салғырлар. Өсті бірді бігі бағалыста Александр Владимирович түліпені істәйтшілерге ағам астағы жоңға қатылыққа. Бұ 35-14-6, оны 35-12. Зайындай болығын өсті әрі екісін сәп, 15-тен әлбақ ерінде дағыны әразы зайындай берір. Олеген оны Олар күнді доғыттар. Общество бұд түйес айдылаға білен тұрар бігеге ағам астар жоңғай теніне дұрубилымен қалчықтаму жоңғы түйе болғын тұлақты сұйанар бұдынан кәмленер. Манан көстерінен бігеге бұ маңның категорияға ұлыған болғын тұны ұрар бұд қайғалдақ жала. Альбина, бұ маңның теніне талдар. Бұ маңның 6-15 тәртіне қаға астар жоңы сұхой пай өгі түңеті аңырды жоқ ұсқай қорак кереду, әбетар ұлыстарға ме барду. Аха, оны ті бағар кемер әл батағаны қомайан қалын, хөп оны үшеді өйде түргі төбіте болар. Кім не ағылалары? Әші бейді қатылым, жоқ ұсқай қорак олақтауқтара, оны бұ қолы бұр Алдан, Бүлі, Горнай, Ленскай, Эти были самоизоляция, в первую очередь, объявляющие комиссия. Карантин. Вон на карантин. Карантин на джунда. Вон на там бастагандан кэммат тюгэммэн арангага кидэн джунда лэхтара. Дети гуддук. Тоқыттар, бігеге волонтердар, бұқабар бхаалыста, үтю ханалақ, эдер джону көрю, саңа күне бірге сағалағы олар бхаалыста. Эгардей. Эгардей волонтердарға наха малады. Мала жастар, үті күрдік үтю ханалақ, джоннор бігеге қабар болонлар, эдер үтчет өттін үтю ханалақ, болан бұ күрдік үтю қолы бұры көдерінлер білген өттін ағыма астағы жонға күйіз көмі өбіл терек болар үтчеттір бұтығар бігі істерек бұтыттан мақтаны бұтын өтті үлағатығар сетихілері. Аха, Альбина, хитиннерин хине яха бихиге ми мақтана быт, эти кордук жа бихиеха бо толору бейн изоляция режима лохторан жа букин, корд волонтердар жаларитен Альбина Тарабукина бухе пирге тағыста. Аха, өсе бирде тілупен нөмердерин бихиге саната быт, оннатон билигин жон хергеттон өйдәбәкке халан 6-15 тәреттен ағам хастағы жон бука бар бу нөмердергерин бирехтарин риехтарин хэм оны тоғбы мияха бирбеттериден ману баратан хиге яха тілупенінен өйдетуақтарам. Нөмердері 35-10
4-6. 31, 9-10, 7-10, 2. 9 частын кенелер 6 частка дере үләлелер. Ондыған тұбы мәні бейхе жа ватсайбе джекелер оқырдық ленскеге сухой пайогу бербеттер қанына әрен бұхарса бітте біттер. Ротонжы күскай куарат кодын әхеқа саната біт. Ағыз 4-1, 12 дженер яғыт. Оқынтен жа бұ аттымы төліп өнері. 35, 10, 4-6, 10-на 31, 9-10, 7-10, 2. Бұ әлбәқ каналлақ төліп өнер. Тутатына 1 кемге 15 кейін көтері кепсетектерін әптені тіп еқе етінәділерді. Чай хе әбдәһиттәр исте көрелоро бут Нюрба Маргар бүгүн олус күннәк сахам сире чөлөлөктө олор болуң жегатегер олоруң дарообай болуң диен бу Нюрба Мардары гыталлар Нюрба Мардар гэрэхи хами эгэрдем. Оннук Горнел Хугар одун нехлегер олор күндүктен күндү ебитин үлет ил бетеренин норот мастерин сени бетеренин нехлег бочотта олоктогун алтого күн күвэ иетин сүрбе икки сиен аты чугайын. Сүрбе икки кос сиен эбетин Андреева Варвара Николаевнаны Бу мустар бун бехес күнүгер агуһун бес сахан толбут келебелие үбүлүүнүн ититистендик агардалыйбит. Агабытнан Андреев Игорь Егоровичтин олорбуттары биогон 9 жылы болду. Тыйнаа чүгедди. Этеңге Ладжибакка аттыбытыгар сылжан күүс көмөс үбө ама бул ажыгытыгар сүйүс саскытыгар дылы сүйүс сүйүс күдүттөн өнүстөн аттыбытыгар бар болун диен алгыс тылбытын аныйбыт. Горнеттан Сологонтон Дармидон Тафтар, Нюрбаттан Михайловтар, Аңырастан Андреевтер, Петровтер, Покровскеттен Аммозаптер, Джокускеттен Ивановтер, Аммозаптер, онна Андреевтер. Бүгін әсетді бұ, Варвара Николаевна Андрееваға ағуын 5 сағынан ағар детелділер. Наға шөй деге, сүрбек кесен, сүрбек ке қосен. Бұл бұдақта жол ден. Жол ден оннық. Бігі болағана жағатору кемінен тоқта бұлға барық бұт ол кәнне істәйтшілер, бүтін көрәшілер, бүтін ағы сәпірге тахарамыд. Маңны күті хасқа хасырды әгіттен, чуғас жоңғы тұғар әғарділергіттен ұлық бұт оныттын бігін күтті бірге болын қанны дағаны теймен дейбіт оныты әтәбітші бігі тарагат оннаттан эге катскагатын тахарын барыңы дагы терегитигер тахарын инстаграмга терегер онна эрдеһиттери кытта бирге ген хурдакатна биги инстаграмга теребитигер эмие тахарых бут күндү доготтор бигини кытта кассасыр даксын бирге болор кытыгер истенник мактанабыт билген биги кылгас токто булга барабыт ол кеннеттен эге ити истин тыллардах эгерделер кетин чугас жоңутугар анан онун биги ылык бут телефондор бит номердерем 32006 32-11-6-10-6. Онтон WhatsApp номер дахпит эхе бары бу экранга көрөгөт бутурар. Бу менен бит. Аллар аа хосабит. Бу менен эхе мегат элиштер кетин ыытарын. Билген бехи токто булга барабыт. Ол кенттен көрсөк бит. Кандай да дайымен мини гестик. Ахаң. Өстүгөрүтү хастарданан Бие дурабылар бүтүптен улуу халай баппыт. Үтүү эки күнгө үстө дурабылар ден менен атылып атага. Манна эпиттер эти волонтёрдор ден хемия дихана абытым оголар жыңнахты үлели хиджаллар эбит көрөмүт үөрдүбүт. Волонтёрдорго хияха эгарде чакчы дааны хыддык жоннор бааллар эбит кенетеллер. Мин 6-15 толбутум эти паёгылыкпын хеп то дебиттер тон эге бу кабары бу интерьер гиритилар гытыгар 31 тогуон хеттон 2 10 35 14-16 нэмедерине нэриенгит билсэрин. Бияха життер баалар аны кратык токтоона хакка күндө огобутун балтыбытын эжибитин кирбе шапкина любаны төрөбү күннөн истирахбиттен ага делибит багарабыт тох бар керени үтүөнү үгүс үйрүүнү чеген дорубени санаабыт бага санааларын барата тууалдаргар жоллоо бол эгардини көтөрө чугас аймак жүнүңден эйеха гадилерин тедерлер Aha, otun hükündü isteyişler biter hana tıkpıt ete sarsın herede gün, herede gün ehigini kıtar otun atın ıtaçılar keliyektere ayını tatarina ve uanna amor ehiginin herede çeppir birge boluqtara. Yine hiyak otun bir hige erdetten anons kurduk onur uqpıt ete. Otu bir hige biri bit bu tümükten de dağın hasırı doğuz çağıstan Saka Televizyon'a tekrar hige ciğer olur den sana Берине көрөрүң аннатын беге коллегалар бөт редактордар ытаатчылар корреспонденттер эмеже бүгүн туу кандык сүбөлөр берелерин бүгүн беме астында туя көрөк бөт коллегалар бүтүн эле кандай көрбөт бөт эме ратта ол эми бебит тагына кандай үйөрү-үйөрү көрө бөт ол берине оннуке себеп отто билген беги ырыта истекке ол ырыа кенниттен күндү истеатчилер бит эгерде ылыкпыт билген беги ырыа истебит ол кенниттен истиң тыллаах эгерделерге кирекпит
Алло, дараба. Канта нариддин? Мин бу Якутской курорт маркетттен эриебин. Ага. Бихи бүгүн күндүтүп саныр Прокопьева Акулина Егоровна дени агылган бир салын хаанын аддалибит. Ага. Кинеха жүгөй даровияны катана даровияны онна куру көрө көтөрүптүн кине элбек үсөө амарахиете. Я элбахшен он хошен аяга эвелере. Бу марка
клуба Мархад Митрасия туттан онна пульс дене культурный центр доктор тарихтой кайдыктыгы кинерге клуб так пурлоринка ден о клуб кинетилена хама беге о вастыр хабулюр кибит кине ки Кирине Гадделиги. Прокопьева Акулина Егоровна. Акулина Егоровна на биге мия Гаддели бит. Бо Гадделерге кытты хавы тата биге хаманна қатыскалары билеген ұйпыттарын хоторы кәмінен көддері пөтхен атанар күрдікті. Тін-тін депі қадары лоқ мұху ғурда. Тоғырыттын да халбай қаджи келер дұхайы дұна лоқ кене арианда хабанда хен. Тохтата күддетті күндіз тәйтілер бі көрөшілер бі инстаграмға хеге ме үтәнігін бәғат инстаграмға такка онығар тахарын бұ күйі қақыраны кітар оттан бұ әрдеттер көрілер болақытын әрдеттер кітті бірге денгіт маңық селфілан түйі құтын сөп әбетер арадженнің істер болақытын арадже ғатын кітті түйі құтын сөп онына аллара бәғат әрегетер тахарын барын әрдеттер кітті бірге ден білген оттан үгіз жон инстаграм хередақ болар оттан онына тахарда қытына беге бәбет инстаграмы тігер әме тахарық бұт мишен бәң инстаграмын кімден аттағы Михаил Сергеев тенде. Михаил Сергеев тен тағыз тақатына Миша олығын бардын онында хүлкерең өткөре құтынса. Бұтын мен инстаграм херейім. Гейе бұртта қавадин ұтчалы ғұрыйда қатына меттон онында барда мия көстер. Туғыл әлей қамны хүджар бұт. Туғыл әлей қамны хүджар бұтын бұ әпір кеніттен бүйге өттон билетергалы беги кетах өттүн үлеби кетах өттүн эмеманна бебит инстаграм тестер да табыт. Се бутон өсө истечлер битер еллер бу хайпирге тахарыкка. Алло. Алло. Аха, эриен келеликтер буһлак. Аха, сибес бит келелер. Алло. А бу чыгыштан Талия Захарова. Талия дураба. Мен таланнагы рести реакцияны Алексей Потапов өтүрөбү күнө нагаддалибин. Күнө хетте митре огонне чыгып чулохон кыл катыннагыстан тиристе катыннагыластан бу катыннагыластан агыс кии агадай дубу сетте баран не дай дубутын кемис келиптере. Ол хигат бу Kim Alexey hatte Dimitri Ronner yes bir götürebit ni bir brattır agada dugu sirecek tutra. Onun da Alexey ton bir makarda bir kantın türüste yapıp onu bırakıp da bu ulu kayını mi dolguya yürü kötürsün. Ona min bağa sınav diyem Alexey bu katın nağlasın var bu makarayı mak bolatların kursunu serilesi boyunu tutsanın. Rüya yara bolacağın kadarına bağa sınavlaşıp Алексейге тоқ бар сетихинни, аярда кер сетихинни бұшырап жеттан, макар аймаға атыттан етабын. Аха, бігігі бойғаддаға мия кітті хабыт, Сахар Республикатын культуратын тұйгын Алексей Потапов бүгін төрәуік күні. Алексей Потапов төрәуік күнінің әйін ағаддалеу тұтты, бігігі аспытны дейлі Алексей Потаповы ағағы сәпірге тахарын ұллап бұппыт. Эти хасардан эле аламай кылчыламына. Эй, хамы болоктун, атта кантан эрди. Арае электрин олок үрөн көтөн турумун, маннык аламай. Тылас күнүнен эйяка барыта этеңе болууну. Үрөн көтөн турумун, эгер деле атагым болок. Тон. Наа чүгө. Үтөтүлөр гарис тачы битигер эй хамактана бут. Эти эмете. Сахам жоным бу кобарагытын ич жүрөк бүттен ити истиң эгердемин ыйтабын. Эгердалиемете намылуун уанна модод нехлиеген бочуатта олоктоокторун үле спорт ветераннарын дарыйы банымына жон жонумуз баалаяптары биэн сувларын толбуттарынан Ити истин сүрәкпеттен тақсар, истин тубынан үйерен көтен тұрымын әғділәтен бұл оқтын. Мақтал болуын үтет ұлғар, жәйте көрдіг отты бігеті мүктер істәтшіптін айтты өт. Оттан жа білген бігеге беребіт сағылынтын әппіппет әбдіхеттер күтті берге дем бігеге инстаграмы тұгар әхеге бәғатын сатару кәмінен көрі өққұт. Жәрі тахары қайын. Аха, бұ көрін хе қайын қартыс қалап бұтын бұ. Қаддақта құрдық бейхі шөбәдік істәшілер бүт, көрәшілер бүт бұ бейгіне тұн арадженнан, телевизионнан көрелорларын бәлетәнлер бейхі ұпыттар. Әті құрдық күн әқсін бейхі әрдеғеттері күтті бірге ден шөбәдік бәлетәнгі тағардақытына бейхі бұманлық көрдірер аны
үгестеях болуқ бұтынан жақытатын кітатчы көрің ұнта хасырды ұқтан барангыд. Хем бі бары жияқ олар бұтсы үтті-күтті-күтті хасырды тұран ағығы жақыты кейін. Хасырды тұран тұ жияқтақ олар ұқтар бұқылдығы ме қасқа түхәңгіт бәғатны ме. Хақа әрін баралық доқтырғар көрдері құтын білігінері қытын сөбеттен ұрақ, чугас, ұлыстарға, аймақтарғыдығар доқтырғыдығар өтін әйгі мәсіңгі үтін көрінің сүддәңден өйірі құтары. Қатып әйгіне әдір жөнлеріме көрілдіріттен біхеме істелеріттен өйірі бейді. Дети курдук баранаха шудук түһәреннәр бу курдук ыталлар әбдәһәттәр кеттә бирге бу маны биге инстаграм сөре битегәр тәтем инстаграм сыгыры битегәр хаян даганы тәһәрәх бут бу хасырды бирге бу кутыган мактана бут сарсыңгы күнгә һегеннән бирге була кәлехтәре Айна Татаринова уанна амор аның биге бүгенге күннән һеха кәсәккә җире ди бит җаллак болың даробай болың курук сырдыгынан сыҗая һәҗ хас бидди күнгә тәһәне барта сетиләк болын саңа күненән итистең әгәрдә